بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, хаттар-жоп луш вай эфир, иншааллахӀ, дӀахьур ю вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хаттар долича, вистхила луушверг вистхуьлича, тӀаккха ала луучуьнга олича, вай таханлера передача дӀахьур ю-кх вай, иншааллахӀ. ТӀаккха хаттарш, вай ма-аллара, хаттарш кху Telegram чохь вай билгалъяьхна хилла боча тӀе хаттарш хьадайта йиш йолуш ду, хаттаран-жоп чу, окху бот чу. Юха окху Instagram чохь волчо метте опросник аьлларг ю, метте, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Метталахьара опросник ю, вопросительный значок йолуш. Цу чу дайта аша хаттар. Окху комментарий юкъе ца язъеш. Комментарий юкъе язъеш суна бӀаьрг ца кхета мега шуна, опросник чу язйинчунна, иншааллахӀ, жоп лур ду шуна сих-сих чохь. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Халид, цхьа хаттар дара сан. Хьажал, если, например, керста нахана юкъе цхьа предприятие болх беш ву-кх хьо, цу юкъе хӀинц коллектива юкъе, например, цхьаьна да валча, нана, гаргара саг валча, короче, ахча скидывать ду, то есть, ну, там, как на пожертвование, да, то есть, цу юкъе ахча дала мегаш дий? ХӀун проблема цигахь? Мишта? ХӀун проблема цигахь? ХӀунда дала ца мега иза? Нет, хетташ ву со сайн ца хӀунда дара. Шайн коллектив юкъахь, масалан, болх беш нахана юкъахь, масалан, цуьнан цхьа тезет я цхьа бохам хилча, вовшах накъосталла дан мегаш дуй аьлла хаттар хир ду-кх, дуй, скидывать? Да, да, керста наха, именно в этом деле накъосталла дан мегаш дий царна, чисто хьан сайгара ахча дала как соболезную аьлла дий. Мел керста ву уьш белла? Болх беш, коллектив керста ю? Е, е. А цара именно имеется в виду как соболезнование деш дуй его? Да, ну, то есть, да, если у кого-то родственник умирает, какой-то там отец, мать и так далее, все, то есть, коллективно скидывают деньги, да, то есть, цунна, как бы на пожертвование, да, то есть, на соболезнование. СовгӀат санна. Да, да. СовгӀат санна, да, как бы помощь материальная. Цхьа галдаьлла хӀума ду аьлла, ца го суна цигахь цхьа конкретно вот, мегаш дац, масалан, керста саг велча, масалан, керста саг велча, цунна тезетахь, масалан, цхьа сагӀа дала мегар дуй аьлла, сан ду-кх иза, масалан, цунна тезетахь, цунна накъосталла дан мега аьлча, масалан, тезетахь вогӀуш йолуш ву, керста саг велча, то есть кадам бан мегаш ду, кадам бан мегаш ду, тӀаккха и саг велча, хӀинца шайн цхьа Ӏадат шу далехь, масалан, саг велчунна накъосталла деш вукхара, балха тӀехь болчара, цхьа галдаьлла хӀума ца го суна цигахь, валлахӀу аӀлам. Ага, тӀаккха, ну, в любом случае, АллахӀ дуьхьа дала дезаш ма ду иза, просто вот как, ну, как соболезную, да, керста наха Ӏадала санна, чисто АллахӀ дуьхьа дала дезаш, АллахӀ дуьхьа дала деза. АллахӀ дуьхьа луш дерг мила ду, АллахӀ дуьхьа керста сагана луш дерг мила дерг ду, цо иман диллур дацар тӀехь луш дерг ду. Кхетий? Ага. Масалан, закат дуй, закат, дог тӀедерзош, закат дала йиш йолуш ма дуй керста сагана. Кхетий? Ага. Закат, масалан, «والمؤلفة قلوبهم» аьлла Дала Къуръан чохь, закат дохуш болу нахана юкъахь хьахбина, керста наха дог тӀедерзорхьама аьлла дуй церан, дог тӀедерзорхьама. ДаӀват санна ду-кх иза. Я, масалан, бусулба нах иштта буй гойтуш цхьа даӀватан, цхьа, масалан, цхьа гӀо до ахь керста сагана, масалан, да, цо дог тӀедерзор долуш. Иза дан мегаш ду, иза Делан дуьхьа хуьлуш ду. А кхузахь дерг а иза цхьа чисто дуьненан цхьа маслахьат хир ду-кх иза, Аллаху аӀлам. Хьуна цхьа эхартан хьуна цхьа пайда бийр болуш хӀума дац иза, муххале дийцича, Аллаху аӀлам. Дала мега аьлча, дала мега. Это разрешённый хӀума ду-кх иза. Всё, всё, Аллах раьза хуьлда. Эхартан хьуна пайда хир болуш хӀума ду аьлла ца хета, Аллаху аӀлам. Всё, Аллах раьза хуьлда. Аллах раьза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум. Зудчо шен хӀусамдега ша йита аьллера бах. ХӀинца и алан дохко яьлла. Ша ма йита бах цо. Ша ма йита, ша дохко хӀусамдас ша юьтур ю бах. И нийса вуй, и хӀусамнана дохко яьлла хилча ша оьгӀаз яханчехь аьллера цо иза бах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Зудчо ала оьшуш дац и гур хьалха ша йита. Зуда тӀаьхьарчарна гӀардаьлла-кх и хӀума муха дича. И боьршна коча боьлхуш, ша вита, ша хӀунда дика ги, ша Ӏайита, ша эр ди, ваз ди бохуш. ТӀаккха и цо аьлла дера, цунна делла долу жоп ма дай важа. ТӀаккха, масалан, и дохко яьлла а хилча, цо иза аларна дохко яьлла а хилча, и цунна, масалан, иза цунна цӀийнан ден керахь хир ду-кх иза йитар ца йитар. Шена лаахь юьтур ю цо иза, цо иза, масалан, шена и хьовзам барна. Я шена лаахь къинтӀера вер ву. Цуьнга доьрзуш ду-кх иза муха а дийцича. Иза йита еза ца еза вайна хуур ма дац и. Амма цо ша йита аьллера, йита аьллера аьлла, хӀинца цо обязательно йита езаш ю аьлча, йита езаш яц. Церан хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза, цу шинна юкъахь долуш долу хьоле хьаьжжина хир ду, валлаху аӀлам. Бусалба вежарш вовшийн куьг луш, и куьг дӀасадаккхалц къинош гечдеш ду боху, бух болуш дуй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Салам делча, цу шиннан къинош охьалоьгу аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ткъа иза долуш ду. ТӀаккха иза далар суннат ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Как руки во время чтения Фатиха после рукуа боху? Как держать руки боху ду, наверное. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Куьйгаш ламазехь лаьтташ волуш санна, юха хьадалар гӀоле ду, юха хьадалар гӀоле ду, рукуӀ дина хьалтаьӀна ваьллачул тӀаьхьа, «Сами Аллаху лиман хьамида» аьллачул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча, цигахь, ну, Ӏелимашна юкъахь къовсам бу цигахь баьлла, иза вахьдахийта деза я ламаз бисмилла доьшуш санна хьаллаца деза аьлла. Амма и хьаллаца дезар мелла а гергахь ду цигахь, цхьана хьадисехь, цхьана риваятехь догӀу иза, ша ма-хиллара юхадерза дора цо и ши куьг аьлла. И ша ма-хиллара юхадерза дора аьлла ши куьг оцу хьадис тӀехь ю разногласие. Цхьаболчара и вахьдитинчохь юхадерза дора боху, цхьаболчара бисмилла доьшуш санна юхадерза дора боху. Цундела мелла а гӀоле дерг цигахь, и ламаза бисмилла доьшуш санна дӀагӀоттар ду, «Сами Аллаху лиман хьамида» аьлла хьалнисвеллачул тӀаьхьа, валлаху аӀлам. Ну, иза цхьа муха дича къовсам болуш вопрос ду, иза цхьа категоричный хӀума дац, цхьа къийсам болу хӀума дац. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Тхуна олуш дара соьга даима, цхьанхьа новкъа волуш, ахь салават дилла диснарг чу кхаьчча, ах салават дилла диснарг чу кхаьчча чекхдоккхур ду ахь, али нигат дай, аравала. Динехь муха ду иза боху? Делахь, иштта хӀума дац вайна хууш динехь, ах салават диллина, иза цхьа суевериех тера хета иза муха дийцича, ах салават диллина, хӀинца хьо и тӀаьхьа дисина долу дакъа чекхдаккха Дала юхакхачор ву аьлла. Хир ду-кх иза, масалан, хетар хир ду-кх иза, Аллаху аӀлам. Амма Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, суннатехь я Делан Элчан накъостеша динера аьлла деана дац иза. Цундела вайна ма хаара, «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد مردود» аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Муьлххачо цхьа Ӏамал еш хилахь, и Ӏамал юхатоьхна хир ма ю, цу Ӏамал тӀехь сан амар дацахь аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Сан амар дацахь, ас де аьлла а доцуш, я сан динера а доцуш, иза делахь, юхатоьхна хир ду. Цундела бух боцуш долу хӀуманаш вай леладан бакъо яц, валлаху аӀлам. Бусалба вежарш вовшийн куьг луш, иза элира вай, так. Так, и дӀаелира. Вопросов пока нет. Так, кху чохь связь хила там бу бохуш, дика ду те, дика яц связь. Ассаламу алейкум. Абу Халид, вистхила йиш елахь, хьо тара, соьга цхьа хаттар дийр дара ас. Субботехь хила, нохчийн маттахь, субботехь хила эфир. Вистхила йиш ю хьуна, ахи. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, цхьа Халид кхолладеллера, буквально укх дийнашкахь цхьа хилла цхьа къовсам бара вай нохчийн бераш юкъахь. Вай цхьа обычный, цхьа дежурный тема юкъе вай нохчаший, суьйли бац, суьйлиш шан луьйш. Иза меттехь муха хилла, суьйли нах яций, суьйлиш вай нохчи чу васкхи чу бохучу хенахь «добро пожаловать», «убивайте их» бохуш, уьш провожать биний, уьш нах яций бохуш луьйш хилла цхьаъ. ТӀаккха вукхо цунна напоминание йина, ма дийца, и хьашт доцург ду ахь дуьйцуш дерг. Суьйлаш юкъахь нормально къонахий бу, бусалба вежарий бу. Хьуна ца хезна хьадис, Ӏарбо вац, Ӏарбо вацчул гӀолехь, я Ӏарбо воцург вац, Ӏарбо волчул гӀолехь аьлла, и хьадис дуьйцуш напоминание йича, и хӀумаш ма дийцалахь суна, дӀавалалахь аьлла, цхьа оцу хьадисан инкарло йина боху цо. Шена и дийца ма дийца аьлла. ХӀинца оцу юккъе и царна доьжна долу и хӀума, и хьадис шега ма дийцалахь аьлла волу стаг вац. ТӀаккха хӀокху и хьадис дийцинчо цунна такфир дина сразу. Хьо керста ву, ахьа пайхамар хьадисан инкарло йина, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Иза ахь ма дийца бохуш хилча, ахь и тӀелоцуш ца хилча, ахь керстал дина, хьо керста ву аьлла, хӀокхо такфир дина, вукхо и тӀе ца лаьцна. И кхетий хьо ас дуьйцучунна, оцу шинна а хьал муха ду ала, хьал дац. Алла реза хуьлийла. Алла реза хуьлийла. Дала хьашт доцург ду-кх цара лелош дерг. «كونوا عباد الله إخوانا», аьлла вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан лай хилийша, бусалба вежарий хилийша баьхна-кх вай. «كونوا عباد الله إخوانا، ولا تدابروا، ولا تحاسدوا، ولا تغاضبوا». Делан Элчано дукха риваяташкахь тайп-тайпана ду хьадис деана, Ӏалайхиссалату вассалам. ЙогӀуша, йогӀузга ма хила, вовшах хьогӀе ма хила, вовшаха букъ ма бетта. Ткъа мел дерг дийцинчул тӀаьхьа иза цхьа национализмах лаьцна мел хьакхалаш ду-кх иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо дӀадерзош хьан аьлла-кх цо: «وكونوا عباد الله إخوانا». Вежарий хилийша, лайш долуш, Делан лайш долуша, вежарий хилийша баьхна-кх вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза муха дийцча, лартӀехь хӀума дац иза. ТӀаккха вежаралла лардан дезаш ду, нохчий балехь, суьйлий балехь, тӀаккха керист наха вайн чу диллина долу. Вай декъархьама, вай барт ца хилийтархьама, и цхьа латтанаший, и цхьа хӀуманаший юкъе даьхна, и хӀуманаш дуьйцуш бусалба наха дӀабаьхна-кх цо керисто. Ткъа вайна тӀехь цара динарг чекхдоккху вай, и хӀуманаш вай лелош хилча, цу хӀуманаш вай къийсалуш хилча, и хӀума чекхдоккхуш хуьлу вай. Царна лууш дерг чекхдоккхуш хуьлу вай. Вай бусалба вежарий хила дезаш ду. Вай цхьаъ совнах хета везаш вац, нохчичунна ша кхечарел чӀогӀа хета везаш вац, суьйличунна ша кхечарел чӀогӀа хета везаш вац. Ткъа массо а сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакхоьллина цхьана адамах хьадевлла адамаш ду. ТӀаккха цхьадолу адамашна, цхьадолу къоманаш чохь цхьадолу сифаташ хуьлу, цхьа нахана юкъахь садуьйлуш эр ду-кх вай. Цхьа оцу сифатаца билгалдолуш къам хуьлу, амма уггара а вай къастош дерг хӀун ду, и Делах кхерар ду. Дела: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Уггаре а чӀогӀа Делах кхераш верг шуна, АллахӀна гергахь ву шуна боху Дала, АллахӀна дукха везаш ву шуна. Делах чӀогӀа кхераш верг. Цундела вай Делах кхера дезаш ду. Аса дуьйцуш дерг, масалан, цхьаммо хьадис дуьйцуш, масалан, Делахь ма дийцалахь суна хьадис алара, иза сийлахь волчу АллахӀ Дала хьахдинчун кӀел даха мега иза. «لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي» бохуш долу аят дуй, Къуръан чохь хьахдина долу, шайн азнаш хьала ма ийделаш. Шайн къамел хьала ма ийделаш, Делан Элчан къамел тӀехло. Делан Элчан аз тӀехло, хьала ма ийделаш, аьлла-кх Дала Къуръан чохь. И кхузахь Ӏеламнаха дуьйцуш дерг Делан Элча дийна волчу хенахь, цунна азан тӀе аз хьалаайдар ду, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цунна суннатанна тӀехло валар ду аьлла-кх, цо къамел деш Делан Элчано боху лаьтташехь, хӀан-хӀа боху шен дерг дийцар дуй. ТӀаккха цундела иза Дала оцу аят чохь хьахдо-кх: «وأن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون», аьлла. Шу Ӏамал хьаькхна АллахӀ Дала дӀаяккха мега шуна, шуна шайна хаа ца луш аьлла. И хӀун боху ду? Динах воха мега боху ду иза. Кхерам бу шуна динах воха. Иштта хӀума деш волу саг, Делан Элчанца лерам ца беш, иштта хӀума деш волу саг. Цундела муха дийцча а хӀума лардан дезаш ду. И хӀума лардан дезаш ду, Делах кхера везаш ву. ТӀаккха церан хьал, ткъа, масалан, насихьат дан лууш верг, Делан дуьхьа насихьат дан луучунна ала хӀума дац, амма вукхун хьал кхераме хир ду, цундела цуьнга иштта долу хӀума ма ала, ма де ала деза, валлаху аӀлам. Так. Кхетта, Абу Халид, АллахӀ реза хуьлийла. АллахӀ реза массарна хуьлийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Керста сагаца гергарло лела мегаш дуй боху цунах уллера накъост вина. Да, уллера накъост вина, керста стагах уллера накъост вина лела йиш яц. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь и керста наха шайна уллера накъостий, «بطانة من دونكم» аьлла Дала, шена уллера накъостий бай ма лацалаш аьлла вайга Дала. Уллера накъостий, битӀана боху, адаман уггар герга волуш волу, цунна гондахь волуш волу саг ву. ТӀаккха и гергарло леладан мегаш дац керста сагаца. Дала хьахдина дерг хӀун ду, масалан, гӀиллакх леладар, дика хилар, там, сагӀа далар, там, кхидерг, иза цхьа, масалан, тӀом беш воцучу керста сагаца, иза ша ду. Амма иза цунах доттагӀа вина, цуьнга шен дагара дуьйцуша, цо шен дагара дуьйцуша, йистера накъост вина лела мегаш дац, لا تجد боху Дала Къуръан чохь. لا تجد. Хьуна карор бац хьуна. Хьуна карор бац хьуна иштта бусулба нах. يوادون من حاد الله ورسوله. АллахӀца, цуьнан элчанца тӀом айбина болу нах шайна йисте а лаьцна, уьш беза а безаш, царах накъостий лаьцна лелаш хьуна карор бац хьуна, боху Дала. И хӀун бохург ду, хила йиш яц бохург ду, бусулба наха иштта хила йиш яц. Цундела вай и керста нах накъостий а луьйча, йистера царах накъостий бина лела йиш йолуш бац. Валлаху аӀлам. Так. Адамо ламаз дитина хилча, юха уьш мас цо ца муьлха ламаз ша дитина дагадогӀуш ца дацахьа, цо хӀун дан деза боху, он должен их восполнять баха. ХӀа. Ламаша, бусулба сага ламаз дита йиш йолуш вац и гур хьалха. Бусулба сага ламаз дита йиш йолуш вац, ламаза бусулба а, керста а къастош Ӏибадат ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха ма-дарра, бусулба а, керста а къастош дерг ламаз ду шуна, ламаз дитинарг керста ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха ламаза дита мегаш дац. Ламаз дитинехьа тоба дан дезаш ду. Тоба дина иза дохко а ваьлла, цо ламаз дола дина, иза дита а ца дуьтуш, цо дӀадаьхьчхьана, цунна, иншааллах, кхин хӀума дан дезаш дац. Уьш восполнять дан а ца деза, я цараха кхин сагӀанаш дала а ца деза, шен суннаташ деш, шен фарзанаш деш, и дӀавахчахьана ваьлла ву, иншааллаху таӀала. Далла гергахь иза цӀена хир ву. Абу Халид, цхьа лаьтташ хилар. Мегар ду, ахи, баракаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахи ва баракатух. Абу Халид, масала, и ламазана керста бохург, наӀам, нийса вац, муха бац, доццаш ду, куфр ду бохург ду, Аллах ца теша бохург дац. Керстанаш тӀелоцу бохург ма дац, дац цо ламаз дитар. Ваьллий? ХӀаъ, ваьлла, Абу Халид. Баракаллаху фик. Яра и Ӏелимаш нахана юкъахь мелла а боккха бацахь, мелла а и къовсам болуш бу, и цигахь дуьйцуш дерг дин чуьра аравоккхуш долу керстаналла ду я дац аьлла. Ну, дукхах болу Ӏелимаш наха аьлларг цигахь дуьйцуш дерг дин чуьра аравоккхуш, динах вохош, бусулба саг динах вохош керстаналла ду аьлла иза. ХӀунда аьлча цхьадолу къинош, Къуръан чохь, суннатехь цхьадолу къинош деана, масалан, иза динарг керстаналла ду аьлла, керстаналла ду аьлла деана цигахь. ТӀаккха и цигахьа Ӏелимаш наха иза дукхах долу Ӏибадаташ тӀехь догӀуш дерг иза дин чуьра вуха ца веш керстаналла хуьлу, масалан, бусулба саган лийр хуьлийла иза, бусулба саган латар хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла, масалан, иштта хьолехь деана дерш. Амма ламаз хьокъехь деанарг иза Ӏелимаш наха ша тайпа ду олу, хӀунда аьлча цу хьокъехь и гур хьалха дукха деана уьш, масалан, муха деана. Бусулба а, керста а аьлла. Бусулба а, керста а къастош верг ламаз ду, ламаз дитинарг керста ву аьлла, масалан, деана. Цул тӀаьхьа кхечу хьадисехь муха деана. Ша цаьргара дехкина хилла долу дош, шений, царний юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг, Ӏахд аьлча, Ӏахд бохург акт ю-кх, то есть договор. Договор, который между ними и мной, молитва аьлла Делан Элчано. То есть ламаз ду. И ламаз дитинарг керста ву аьлла. ТӀаккха и, масалан, Делан Элчан сахьабашкара, масалан, шайна ма ца хетара Делан Элчан заманехьа цхьа а къа дича, иза керстаналла ма ца хетара шайна ламаз доцург аьлла. То есть ламаз дитар доцург аьлла. Ткъа цунах дуккха далилаш ду цу хьокъехьа, и ламаз дитар дуй, полностью ламаз дитар, и керстаналла ду аьлла, цу тӀехьа дукхах болу Ӏелим нах бу. Иза даже Делан Элчан сахьабашна юкъахьа хилаф а ца хилла олу Ӏелимаш наха, и ламаз дитинарг керста лоруш хилла аьлла дуй. ТӀаккха кхидӀа долу Ӏибадаташ тӀехь разногласи ю, закат дитинчун хьокъехь, марха дитинчун хьокъехь, хьаж дитинчун хьокъехь. Иза цара и хӀунда аьлла, и ламаз хӀунда аьлла, и гур хьалха ламаза динан уггар баккхийчарах бӀогӀа а бу, шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа хьалхара бӀогӀа а бу, ламаз ислам динан пхи бӀогӀах бӀогӀа а бу. Иза цхьаъ ду, шолгӀа, цара хӀун боху, иза хӀунда ду иза керстаналла динах вохош, объяснять дечу хенахь, масала, ахьа ма боху, Делах ца теша ма вац иза, Делах ца тешам ца хила мега иза. Амма цо хӀун боху, масалан, адамо ша Делах тешча, элча бакъвича, уггар кӀезиг дан дезаш долу, иза хьагойта дезаш долу хӀума ду боху иза. То есть кхечу агӀор цо гойтуш а яц иза. Кхечу агӀор цо гойтуш а яц. Бусулба сагана тӀехь долуш долу единственный фарза или единственный Ӏибадата, керстах иза къасталуш долу Ӏибадат иза ламаз ду. Ткъа и ламаз деш ца хилча, ламаз деш ца хилча, цо ша аьлла долу шахӀадат дуй, иза бакъдеш вац иза. И аьлла долу шахӀадатах тешаш воцуш санна ву иза. И аьлла долу шахӀадат цо тергал ца деш санна ву иза. Цунах Ӏелимаш наха иза билгалдеш аьлла, цо ша аьлла, ша йина йолу чӀагӀо яра Делах теша ша, АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела а вац аьлла, мукъарло йина, элча цунна, Мухьаммад цунна элча ву аьлла, цо мукъарло йинчул тӀаьхьа цо иза хьагойта дезаш дара бах. Хьан сенца гойта дезаш ду иза? Ламазца гойта дезаш ду. Ламаз цо ца дой, ткъа цо иза даггара ца аьлла, я иза мунафикъ хилла, я иза мунафикъ хилла. Цунаха дукха болу Ӏеламнаха кхузахь дуьйцуш дерг доккха керстанал ду олу. Баракаллаху фик. Халид, Абу Халид, хаттар дан мегаш дуй? Собар де, ахи, рогӀ ларош вай, дӀа ца доьлху. Так. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Живём в США. Соблюдать шариат в хиджабе, в школе, на работе никто не мешает. Так, он продолжение мешает, да. Так, ага. Также обучаться религии никто не запрещает. Мы свободны в этом плане. Грех ли тут жить, бах? Так, и цхьаболчу микрофон хьайилча хьаелаш ца хуьлу шуна сан. Это не моя вина. Ассаламу алейкум. Абу Халид, хаттар дан мегий? Ва баракатуху. Эрца окхун жоп далийтан соьга аша. Аса окхун жоп дала. Алла реза хуьлда. США лаьттачун жоп ло вай. Так, бисмилла. Так, США Ӏийра, то есть США Ӏийра, Америка Ӏийра, цунна хьукма кхечу муьлххачу керист пачхьалкха юкъахьа, керист пачхьалкха Ӏийра санна хир ду цунна. Керист пачхьалкха Ӏийра, керист нахана юкъахь хьо Ӏаш валехьа, иза вай хьалха эфирехь, дӀаяханчу эфирехь вай иза хьехира, кхин дукхах болу нах керист болуш йолу меттехьа бусулба сага Ӏе йиш йолуш вац аьлла. Дукхах болу нах керист болчохьа бусулба сага Ӏе йиш йолуш вац, бахьана дацахь. Хуьлийла и могушалла, хуьлийла и болх, шабашка. Хуьлийла иза кехат. Дуккха тайпана ду-кх и бахьанаш. Бахьанаш хӀоранна шена девза. Вай дуьйцуш дерг общий хӀума ду. Вай хьукам ду вай дуьйцуш дерг. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, керстанахана юкъахь ма Ӏе аьлла вайга, керстанахана юкъахь Ӏаш верг шех вац аьлла, ша цунах цӀена ву аьлла, керстанахана юкъера ара а ца волуш, царна юкъахь Ӏаш верг. Ткъа цунна тӀаьхьа догӀуш дуккха а Ӏалашонаш ю, оцу кӀелахь дуккха а Ӏалашонаш ю. Хьан бераш лардар, хьан дин лардар, кхидерг, кхидерг, кхидерг. Ткъа цара вай дийцам дуьйцу, масалан, тебе никто не мешает бохуш. Хиджаб лело, там, не знаю. Ткъа цхьайолчу меттехьа кхечанахь чул а гӀоле хила мега. Масалан, Европехь чул гӀоле хила мега США, масалан. Аллаху аӀлам, ца хаьа суна цигахь муха ду. Но гӀоле хила мега-кх цигахь, масалан, цо хьан доьзал чу гӀерташ саг а вацахь. Я, масалан, хьан никахь бицани хьуна коча оьхуш саг а вацахь, хьан мажа цани хьуна коча оьхуш саг а вацахь. ГӀолехь хир ду цигахь, гӀолехь хир ду. Масалан, иза Америкехь, масалан, цхьайолчу штаташкахь бусулба нах дукхах болуш хьал делахь цигахь, масалан, боху вай. Цигахь Ӏе мегар ду, цхьа галдаьлла ма дац. Бусулба нах дукхах болуш, шайн паргӀат, шайн межиг долуш, шайн школаш долуш, кхидерг долуш, шайн, то есть берашна сагатдеш боцуш. Хьал цигахь делахьа, цхьа шеко яц, цигахь Ӏе мегар, иштта меттехь Ӏе мегар ду. Амма, хӀинца, масалан, дукхах йолу Европехьа, масалан, хьал девзаш ду, бусулба керста нах дукхах бу. ТӀаккха цхьайолу меттигашкахь ала ма олу цара, цхьацца шахьранаш ю, цхьацца юьртанаш ю, цхьацца меттигаш ю, бусулба нах дукхах болуш, там, шайн межиг дерг, кхидерг, кхидерг, шайн паргӀат, шайн дин леладан йиш йолуш. Амма иза и Ӏалашо вайна хӀоранна йовза езаш ю. ТӀаккха цо шена тӀехь дуста и дин, оцу хьукман тӀехь дуста дезаш ду хӀораммо шен дин. Ша хӀун дан Ӏаш ву, шен хӀун Ӏалашо ю, масалан. ТӀаккха финансово даже халох делахьа, бусулба нахана юкъахь Ӏе везаш ву бусулба саг. Бусулба саг бусулба нахана юкъахь Ӏе везаш ву. Шен азан долуш, шен ламаз долуш, шен маьждиг долуш, шен ишкол йолуш, кхидерг долуш, масалан. ТӀаккха бусулба нахана юкъахьа Ӏе везаш ву бусулба саг. Иза асл ю. Цу юкъера иза ара волуш валахь, цунна бахьана хила дезаш ду, вай ма аллара. Вай иза дуккха а дийцина, цундела кхин деха дуьйцур дац вай, валлаху аӀлам. Хьан де ахь хаттар, ФМ? Абу Халид, цхьа хаттар дара соьга аьлла. Абу Халид, пенси дохка мегаш дуй? ХӀун юй? Пенси? Пенси да, цуьнан боберийн пенси дуй, кхаа шарна духкуш ду цо, цхьана шарна, эха шарна ахча цо хьалуш ду, ва дисина долу цхьа шо ахча кхечо хьаоьцуш, иштта мегаш дуй? Алла реза хуьлда. Кхетта. Так, иштта цхьа тайпа цхьа хӀума хазна хезна суна. Пенси духкуш ву, да? ХӀинца пенси цхьана шен ахча дӀадухкуш ду цо, кхаа шарна дӀалуш ду цо, цхьана шарна, эха шарна ахча хьалуш ду цо цунна. Хатта, вопрос дайт, нет? Талла деза хаза, ахи, конкретно изучить дина, муха, хӀун ду цигахьа. Хьажа а хьаьжжина хӀума ца дахь цига, иштта алалур дац иза, муха дийцча. То есть иза цхьа конкретно девзаш ца хилча, иза, масалан, муха деш ду иза, хьан дуркуш ду иза, оьцуш верг мила ву, дуркуш верг мила ву, хьанна догӀуш ду и пенси, там, и так далее. Бобераш ду-кх уьш догӀуш берш. Боберан догӀуш долу пенси ду иза? Дуркуш верг мила ву тӀаккха? Вара, да, бо. Дуркуш верг мила ву тӀаккха? Пенси дуркуш верг. Нана ю-кх духкуш. Да вац, церан нана ю. Кхаа шарна, масалан, хьо цуьнгара оьцуш ву, цо вайга кхаа шарна хьаэца олу. Кхаа шарна хьаэца олу. Цунна 1,5 года сразу ахча дӀалолой? Да, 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 вот, вот, низко так. Валлахь, ахи, иза бакъдерг аьлча, цхьа конкретно. И товар, рассрочку ахча луш санна хуьлу хьуна иза. Масалан, на 1,5 года ахь 300 тысяч дӀало цунна, ахь 500 тысяч хьаоьцу. Вот, вот. 3 года примерно. То есть, иштта услуги гой цунна, кӀоргехь услуг, по услуге, что она из себя представляет, аьлча, ахь цунна ахча ло 300 тысяч сразу. А цунах ахь на 3 года 500 тысяч хьаоьцу, например. Да, да. Иштта, скорее всего. Иштта хуьлу, да. Валлахь, мегар ду аьлла, иштта сурт хилча мегар ду аьлла, ца хета, хӀунда аьлча иза риба хилар кхерам бу. Риба хилар кхерам бу, хӀунда аьлча тахана ас хьоьга 300 тысяч дӀа а ло, я суна 3 года 500 тысяч хьало аьлча, муха хир дара иза, масалан? Цигахь дуркуш товар ма дац, цигахь дуркуш. Муха хир ду хаьий? Иза хӀинца и пенси хьан-хьанна а доккхуш хир дац хьуна, скорее всего. Иза как бы, как взятка санна ю иза, и пенси доккхарг. Масала, ах, допустим, цо дӀало, юха ша и даккхарна цо ах хьаоьцу. А цул тӀаьхьа хӀун ду? Туьйсу и пенси тӀаккха? Бу, долуш ду, пенси оьцуш бу уьш. А пенси кхо шо дӀадаьлча дуьсуш дуй тӀаккха, самое главное? Пенси юха цунна шен дӀалуш ду, и пенси шен хьаоьцуш ду. Дуй тӀаккха, тамаш боху, суна дуьйцуш долу хӀуманца цул тӀаьхьа кхин пенси ло моьттуш вац хьуна со царна. Цигахь чисто цхьа временный пенси ду иза, Абузай. Кхо шо, кхо шо, цхьа шо ах шо цо хьаоьцу, цхьа шо ах шо вукхунна дуьсу. Вот. Цул тӀаьхьа дӀадолу иза, юха обновить дан дезаш хуьлу иза, юха кхин 300 тысяч дала дезаш хуьлу, масала, обновить. Аллах алам. Просто цигахь цхьа за услугу оьцуш хилча ша хир дара иза, за услугу, масала, пенси даьккхина за услугу оьцуш хилча ша хир дара иза. ТӀаккха иза услугу оьцуш хилча ша тайпа хир дара иза, но кхуза суна хьан хетара иза, иза услугу оьцуш дац, иза как бы цхьа взаимовыгода цигахь. Суна хууш дерг мо дара цунах. Масалан, пенси дохуш или пенси даккха лууш цхьаъ ву иза инвалидность, масалан, хӀинца со девзаш дерг боху ас. ТӀаккха микрофон дӀаелла. ТӀаккха, масалан, цо хӀун дора? Цо, масалан, и пенси доккхуш волу саг вуй, цо на 1,5 года ас пенси хьаоьцур ду, хьуна пенси даккхарна. КхидӀа уже хьайн пенси хьаийдер ду ахьа олий, масалан, иштта деш дара иза, суна девзаш дерг. Иза цхьа проблема яц, масалан, ас вообще луш сом дан а дац, ас хӀума луш яц. Цо сон пенси доккхий, масалан, цо сон пенси доккхий, и пенси 1,5 года хьаоьцу цо, масалан, ша хьаийдо-кх цо иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа уже суна хьадогӀу пенси, масалан, хьакъ долуш волу. То есть, как бы, цо за свою услугу оцу сан пенси тӀе хьаийдо-кх цо ахча потихоньку. Как бы, ас цхьа муха цунах в рассрочку пенси даккхийтина сан хуьлу иза. Иштта меттехь проблема яцара иза. Но кхузахь дерг, со хьаьрца ца ваьлла, кхин хӀума ду. Кхузахь дерг кхин хӀума ду. То есть определённый цхьа, на какой-то период пенси ду иза, во-вторых, цо, масалан, цо как бы цхьа ахча дӀа а делла, и ахча в рассрочку юха оьцуш санна хьал ду кхузахь дерг. Валлаху аӀлам. Но иза юха тӀаккха талла деза иза, муха ду, хӀун ду конкретно талла деза иза, иштта тӀехула чекх ма девлли вай цунна, но талла деза. Мегаш ду, Абу Халид, Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. Так. Саваш, с рождения сопровождает глаз, и, будучи взрослым, нельзя выходить на улицу, потому что, когда выхожу в людные места, бывает очень плохое состояние, которое сопровождается ужасными симптомами, боху. Дала хуьлийла дац, бусалба сага муха дийча, бӀаьрг хила йиш йолуш буй, ас бӀаьрг хила йиш йолуш ву, масалан, цхьаволу саг хаза хуьлу, цхьаволу саг хаза хуьлу, тӀаккха бӀаьрг летташ хуьлу. Делан Элчан сахьабашна юкъахь иштта хӀума дожа а доьжна, Делан, ма хаза чӀор ду цунна аьлла, цхьаммо аьлча, вала воьжна-кх, приступ хилла вала воьжна-кх Делан Элчан сахьабашна юкъахь. ТӀаккха иза ламаз эцийтина, меца ца ваьлча, меца ца вена, иза хуьлуш ду иза. ТӀаккха, амма иза нахана юкъа аравала йиш яц. иштта хӀума хезна дуй хьуна бо, я просто не слышал от людей такое, и мне немного страшно боху. Иза кхин хьуна страшно хила езаш хӀума дац цигахь, и гур хьалха, масала, и зуда елехьа, илла-билла, хӀинца и дуьйцучуьнга. Иза цо и гур хьалха шен Дала шена тӀедиллина долу фарз кхочушдан дезаш ду. Цо шен духар, шен дегӀ, шен Ӏаврат лардан дезаш ду. И ларвеш а йолуш, цунна иза хуьлуш делахь, тӀаккха кхидерг эр ду вай. ТӀаккха иза, масала, хила йиш йолуш ду, иза и гуттаре хаза йолуш, кхечарна юкъахь къаьсташ йолуш кхидерг, масала. Цо и гур хьалха шен Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бийцина болу некъ лело беза. То есть суннат дуй, масалан, Ӏуьйрин-суьйрин азкараш дешар. Азкараш а, хӀун ю уьш? Уьш иммунитет ю. Иммунитет, именно духовный иммунитет ю иза. Цо хьо ларвеш, цунах бахьана хуьлу хьо Дала ларвеш, цу юкъахь дукхах дерш доӀанаш ду, АллахӀе ларвар ду йохуш. Цундела и хӀума тидаме лаца деза, гуттаре хӀинца иштта халонаш йолуш волу саг ву, масалан. ХӀунда аьлча иза хуьлуш дуй аьлча, хуьлуш ду иза. ТӀаккха цо азкараш деша деза, доӀа дан деза, тӀаккха ламаз шен хен-хенахь дан деза. И мел дерг цо деш делахь, цунна, иншааллахӀ, иза хир дац. Цо шен духар лардан деза. ТӀаккха илла-билла цунна бӀаьрг хуьлуш балехь, масалан, иштта хӀинца оццул ларлуш йолуш хилча, шен чохь а еза, масалан, зуда елахь. Иза вообще, ну, гуттаре дика дерг ду. Цундела кхин цхьа страшно хила оьший, я, масалан, цхьа кхера оьший хӀума дац цигахь. БӀаьрг а Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ду. БӀаьрг хилар бакъ ду. ТӀаккха бӀаьрг а Делан Элчано кхин а хӀун аьлла, бӀаьрго, يدخل الرجل القبر والإبل القدر аьлла цо. Цо саг кош чу вогӀуьйту, саг кош чу вогӀуьйту, эмкал яй чу богӀуьйту аьлла цо. Эмкал яй чу догӀуьйту аьлла. Яй чу догӀуьйту бохург иза урс хьакха дезаш хуьлу бохург ду иза. БӀаьрг хуьлий. ТӀаккха, то есть саг воь, эмкал йоь аьлла цо. Цундела иза бакъ ду, иза хила йиш йолуш ду, и нахана юкъахь лелаш а ду. Цундела цунах кхин цхьа инзарвийла оьшуш хӀума а дац. Цунах просто Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бийцина болу некъ ларбан беза. Цунах бахьана а хилла, адам дине да йиш ю, хьуна хьайна а ца моьттуш, хьуна дика хила мега иза, хьо динах кхета а кхетта, хьайн дегӀ, хьайн сий лардеш дӀаваха мега, валлаху аӀлам. И саг, и керста саг хьуна тӀегӀерташ валахь, хьоьца гергарло дезаш валахь, муха хила веза? ХӀунда аьлча ахь и дӀатоьттуш гича, хала хета царна. Цуьнга брат олуш, дика отношени лело мегаш дуй боху. Тхо дуьххьара ахь хеттинарг иза валахь, масалан, вай дуьххьара дийцара иза, и уллера керста саг, уллера гергара саг лаца йиш юй аьлла, и доттагӀа лаца йиш юй аьлла. Дара-кх цунна вопрос. ТӀаккха и тӀегӀерташ хилча, масалан, и тӀегӀерташ хилча, я цунна хьуна царна доттагӀалла дезаш хилча, кхидерг хилча, цхьа кӀеззиг долуш ду хӀума лелор ду-кх, цунна хала ца хеттал хӀума дуй, масалан. ТӀаккха, но цунах доттагӀа а вина, цуьнан царна тӀекарло йолуша, чу волуш, ара волуш, связехь, дийнахь, буьйсанна, и хӀума муха дича йисте доттагӀа вайша яц цунах доцца дийцаш. ТӀаккха иза дине вар бахьанаш лело деза, дине вогӀа гуттаре а хьуна дика ду-кх, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа хаттар дара сан хьоьга, бо азкарш хуьлу-кх ворхӀ раз, 10 уза, кхо уза бохуш. Каждыйнаг цхьа уза деша мегаш дуй боху я дац? Къа дуй цунах? Къа дац. Масалан, ахьа хӀора азкарш ворхӀ уза, 10 уза деша дезаш, ахь цхьа уза доьшахь, цунах кхачам хир бац хьуна азкарш дешна санна. Ну, къа ма хир дац хьуна цунах. ХӀунда аьлча азкарш ахь вообще ца дешахь а ма дац хьуна къа. Масалан, керах ца долуш, 10 уза ала дезаш, цхьа уза олу-кх, масалан, сиха волуш кхидерг. Хьуна къа хир дац цунах. Амма азкарш дешна санна ял хир яц хьуна. Масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 уза субхьаналлахӀ ала аьлла, ахь цхьа уза олу-кх иза, масалан. ТӀаккха иза, ткъа Делан Элчано цунах хӀун аьлла, 10 лай паргӀат ваьккхинчу санна ял хир ю аьлла цо, масалан, бала. ТӀаккха 10 лай паргӀат ваьккхина ахь хир вац, ахь воккхахь цхьаъ ваьккхина хир ву, иза ахь 10 уза ца дешча, ял хир ю яц а ца хаьа, валлаху аӀлам. Ламаз деш воцург ламаз цхьаллин цкъа нийса деш воцуш. От слова вообще нийса ламаз деш ца хилча, и ламаз деш воцург цу шинна юкъе башхалла юй? Ламаз деш воцург, ламаз цхьаллин цкъа нийса доьшуш воцург, деш воцург. Хир ду-кх, наверное. Нийса деш воцург и деш воцург и цхьатерра хир вуй боху хир ду-кх. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазан сиха а велла, зӀок тоьхна хьавеана-кх цхьаъ. То есть сиха корта тоьхна хьавеана-кх цхьаъ. Хьавеача Делан Элчано хӀун аьлла цо цуьнга? «ارجع فصل فإنك لم تصل», аьлла цо цуьнга. Вале, дӀагӀой, хьайн ламаз де, ахь динарг ламаз дацара хьуна аьлла. Ламаз шен бехкамаш кхочуш ца хилча, цунах ламаз ца олу. Кхетий вай? Вай ламаз цунах ала, цунна бехкамаш кхочуш хила безаш бу. Ламаз эцар хуьлийла иза, масалан. Делан Элчано: «لا صلاة إلا بطهارة», масалан. Ламаз кхочуш хир дац, цунна ламаз эца а эцна дина бен аьлла. Цу юкъахь: «لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب», масалан. Фатихьат дешнарг бен ламаз хир дац цунна. Ткъа Фатихьат нийса ца дешча ламаз кхочуш ца хуьлу. Цунах, оцу ламазе бехкамаш бу уьш. Оцу ламазе бехкамаш бу уьш. Оцу ламазе бехкамаш буй, условиеш, рукн, бӀогӀамаш дуй, оцу ламаза бӀогӀамашах цхьа бӀогӀам тӀетоьуш ца хуьлу-кх, я иза разбаьлла хуьлу-кх, и ламаз кхочуш хуьлуш дац ца динчу санна. Цундела вообще ламаз деш воцург, оцу ламаза юкъахь цхьа гӀалаташ долуш, и деш верг цушне. Вообще башхалла хир ю, аьлча башхалла хир ю цушне, Далла гергахь. Амма иза бакъо яц адаме иштта дӀаваха, масалан, ламаз нийса а ца деш, ламаз нисдан дезаш ду. Хала дац и нисдан. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала атта дина иза, массо а бусалба стагана атта дина иза. Цундела ламаз нисдайта деза цуьнга. والله أعلم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дала мегий? Салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мегар ду. Даваш, бусалба стагана къо хила, тюремный чохь хуьлу къо йида Ӏайса. Бусалба стагана санна, Дела цхьаъ вар, цхьаъ, бакъдеш вуй, ша дерг дуй, просто къо, просто статус юкъе дуй. И статус хила мегий, дин чуьра ара волуш хӀума дац. АллахӀ реза. АллахӀ реза. Къо хила мегий бах бусалба стагана? ХӀаъ, боху. Вор, да, типа, вор в законе? ХӀаъ, нийса кхетта хьуна. Аха. Мегар дац, муха дича иза ша цхьа низам ма дай и, къо хилар низам ду. ХӀинца кхеланча муха хир вара, масалан? Кхеланча муха хир вара вай динехь, масалан, кхеланча? Хьукам деш. Я шен долахь хьукма а долуш, шен долахь закон долуш. Вай динехь иштта ма хиллара, церан динехь иштта ду. Оцу къуни шен низам ду, шен ахкамаш ду цунна. Цо цуьнан царний нахана юкъахь кхел йо цо, нахана юкъахь таӀзар до цо, нахана юкъахь доза а хададо цо, тӀаккха иза низам ду иза. Кхетий, низам ду иза. То есть, мини-пачхьалкх ю иза, можно сказать. Кхетий? ХӀунда аьлча шайн дуьне долу, шайн пачхьалкх долуш нах ма буй уьш. Ткъа цундела бусалба стага цу юкъе ваха йиш йолуш вац. Ахьа-м дуьйцу муххале къо хила йиш ю аьлча. Оцу къунна муьтӀахь хила а йиш яц цунна. Цо, масалан, оцу къуйно дина долу хьукам дуй, цо дина долу хьукман муьтӀахь хила а йиш яц бусалба стаге. Ахьа-м боху, къо хила йиш ю цунна. Цундела царах хьош кхета а йиш яц бусалба стаге. Бусалба стага Делан низаман муьтӀахь хила везаш ву. Делан низаме воьрзуш хила везаш ву. Делан хьукмане воьрзуш хила везаш ву. ТӀаккха цундела и къуй царах муххале генавала везаш ву, цаьрца царний дика а ву, йовха а шийла а хила йиш яц бусалба стаге. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда, ахи. Масалан, боху кхо. Уллехь махьрам воцуш, кхечу махкахь зудчунна Ӏилма Ӏамо мегий, иштта Ӏамийна долу Ӏилманах цхьа а пайда хир буй боху. Так. Так, эфире баркаллаш берш. ХӀун дийш бен бу тема. Так. Ша зудчунна йистехь махьрам воцуш, Ӏилма Ӏамадан яха мегий аьлча, яха ца мега. Ӏилма Ӏамадеш Ӏе мегий кхечу махкахь, йистехь махьрам воцуш, яха я Ӏе ца мега. ТӀаккха ахьа-м боху, Ӏилма Ӏамадан. Хьаждан яха мегий цунна, Дала фарз а дина. Пхиъ бӀогӀах, пхиъ ло болу, бӀогӀа а болуш болу хьаж дуй, Дала шена тӀедиллина долу фарз дуй. И фарз кхочушдан яха мегий цунна аьлча, и фарз кхочушдан яха а ца мега цунна. Йистехь боьрша стаг вацахь. Ткъа цундела муххале Ӏилма Ӏамадар суннат ду, и гур чӀогӀа хилча, цхьадолчу меттехь ваджиб хила а мега, зударшна тӀехь илла-билла иза ваджиб хир дац, боьрша стагана тӀехь хилахь а фарз кифая ду иза. ТӀаккха цхьаммо Ӏамийча вукхарна тӀера долуш. ТӀаккха цхьаммо кхачийча вукхарна тӀера долуш. И къа ца хиллал дуй. ТӀаккха иза иштта хилча, цунна илла-билла иза фарз хир дац. Зуда маре а яхана, шен майрачуьнца деша дӀаяха еза, масалан. Ша, масалан, марехь яцахь, ша, масалан, доьшуш волу стаге маре яхана, я Ӏилма Ӏамор долуш волу стаге маре яхана, бахьана лело деза цо. Я шен деца, шен жимелехь, масалан, шен деца новкъа яла еза, шен вешица новкъа яла еза, ша Ӏилма Ӏамадан яха гӀерташ хилча. Валлаху аӀлам. Сан хила цӀийнда ву боху, соьга юха йола бохуш. Со 75 ю аьлла хилча цо, 75 лоруш-м яц со. Кхуза йитина ю аьлча цо, цхьа зарас аьлча, тера ду-кх цо. Кхуза йитина ю аьлча, кхуза йитина лоруш яц со бах. Юхакхачош юй со цунна. Хьажалахь. И цо, масалан, ахь дуьйцучул, ахь юьйцучул цо развод юй, и развод дан цо сразу, ас хьо кхоуза йитина йона, цхьана мажлисехь аьлла хиллехьа, тӀаккха эс меттехьа хьо юхаерзо некъ бу цигахь. Юхаерзо некъ бу, хӀунда аьлча оцу хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабо и нах ловза ма буьйлабеллехь, цу никахьаш санна нах ловза ма буьйлабеллехь, Ӏумар ибн ал-Хаттабо сацийна хилла боху иза. И кхо и развод сацийна хилла боху Ӏумар ибн ал-Хаттабо. ТӀаккха, амма иза дукхах болу Ӏеламнаха олучуьнца иза кхоъ юзуш яц. Иза юзуш хилча, имаме юхайоьрзуш ю-кх иза. Имамо юзуш ю аьлла сацехьа, иза сацо йиш йолуш ю юзуш аьлла. ТӀаккха кхузахь цо иштта хьуна развод елла хиллехьа, цхьана мажлисехь цо хьуна развод елла хиллехь, цунна хьо юхаерзо некъ бу. Цо хьан Ӏиддат дӀадалаза далехь, цо хьо йитина кхо бутт дӀабалаза балехь, кхо бутт дӀабаьллехьа, тӀаккха цо хьо керла никахь дина юхаяло еза, валлаху аӀлам. Соьга хатта аьллера боху цхьаммо, наггахь чохь эшар латайо баха. Дешнаш хазахеташ хуьлу цунна. Она спрашивает, будет ли это грех? Дадал цунна. Так. Ша эшар юй, эшар хьукма вай дийца дийцина, иза зурма юй, цу юкъахь зурма елехь, дешнаш хаза делехьа, цу юкъахь зурма елехьа локхуш. Зурмане ладогӀа мегаш дац. Мел чӀогӀа цу юкъахь хаза дешнаш хилча, цигахь доьшуш Къуръан хилча, я Делан Элчан хьадис хилча, оцу эшар юкъахьа дуьйцуша, цу юкъахь зурманаш елехьа, музыкальный инструменташ елехьа, цуьнга ладогӀа мегаш дац, иза хьарам хир ду, цунаха цо жоп лур ду. ТӀаккха хаза дешнаш цу юкъахь делехьа, цу юкъера эшар зурма дӀа а яьккхина, цу хаза дешнашка ладогӀа йиш ю, аьлча ладогӀа йиш ю, цу юкъахь къа дацахь, оцу дешнаш юкъахь къа дацахь. ТӀаккха, масалан, назм эр ду-кх вай, назман, я байт ала йиш ю, назм ала йиш ю аьлча, иза ала йиш ю, иза ладогӀа а йиш ю цуьнга. Муххале цунна дин хьокъехь цунна маьӀна хилча, я, масалан, джихад хьокъехь цунна маьӀна хилча, тӀаккха иштта меттехьа, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, назм олуш нах хилла, байт олуш нах хилла, тӀаккха цара, масалан, хало йолчу хенахь, новкъахь болчу хенахьа, Делан Элчано байт ала олуш, ала аьлла дехар деш хилла Хьасан ибн Сабитига, Ӏабдулла ибн Равахьига, кхечаьрга. Цундела иза сецца ду вай. Цундела хаза дешнашка ладогӀа мегаш ду, амма цу юкъахь йолуш зурманаш елехьа, и зурманаш цу юкъера дӀаяха еза, и дӀайохуш агӀонаш а бу тахана, тӀаккха я иза дӀаяйа еза, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Адамийн судимость йолуш, иза хьажда ваха мега баха. Цунна ял кхочуш хир ю. Судимость при чём тут? Судимость. Ша, наверное, подделать дан дийш хир ду цунна, скорее всего, справка о несудимости. Нагахь йоьху ма йоьху цара иза. Именно хьаж визан тӀехь ю яц ца хаьа суна справка о несудимости. Но вуьш цара йоьху хаьа суна иза, цхьайолчу меттехь. ТӀаккха иза, масалан, и справка о несудимости подделать ян мега аьлча, хьаж дан вахархьама аьлла. Иштта хеттича и вопрос, масалан. И вопрос иштта хӀоттадича, иза мегар ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац, масалан, хьо судима вара аьлла, хьуна хьаж дан запретить дан бакъо йолуш цхьа а вац. Хьо судима вара аьлла. Иза даже и условие елехьа, и условие батӀил ю, и условие нийса яц, и условие хӀотто бакъо йолуш цхьа а саг вац, хьо судима вара аьлла, хьоьга хьаж ца дайта, масалан. Даже цара дешар дӀаоьцучу хенахь, справка о несудимости йоьхуш меттиг хуьлу Сауди яхкхийча нах. ТӀаккха иза цхьа а бух болуш хӀума дац тахана, судима хилча а, ца хилча а, адам деша даха йиш йолуш а, адам Ӏилма Ӏама даха йиш йолуш а, адам хьаж дан илла-билла даха йиш йолуш ду, цундела судима хиларх хьуна хьаьжжина цхьа а абсолютно новкъарло яц. Хьуна тӀехь цхьа цӀий долуш, хьуна тӀехь цхьа лаьтташ, цхьа нехан хьакъ долуш цхьа хӀума далахь, иза юхадерзо деза хьо хьаж дан воьдуш валахь. Если ахь Далла гергахь судимость юьйцахь, иза кхочушдан дезаш ду хьан. Иза кхочушдан дезаш ду, масалан, нехан хьакъ далахь, нехан хьакъ дӀадала деза, декхар дӀадала деза, цӀий юхадерзо деза, кхидӀа долуш долу, адаман хьокъехь хьуна тӀехь долуш долу хьакъ юха а дерзийна, тӀаккха хьаж дан хьайн паргӀат дог цӀена долуш гӀур ву хьо, валлаху аӀлам. Шайн ненан мотт буьйцуш боцучарех ши дош алахь баха. Делахь и тахана вай массеран лазар ду-кх иза. Тахана вай массеран лазам бу-кх иза. Лазар ду, лазам бу. ХӀунда аьлча ненан мотт дӀабаьлча, къоман хьал тишлуш ду. Къоман хьал тишлуш ду. Къам хьайн хӀаллакдан лиъча, керистано или мостагӀчо дуьххьара болош болу болх цаьргара мотт дӀабаккхар ду. Хьоьгара мотт хьабаьккхинчул тӀаьхьа, я хьоьгара дин, мотт, ши хӀума ду-кх цара дӀадоккхуш дерг. Адам хийца лууш хилча, кӀоргера адам хийца лууш хилча. ТӀаккха эцу меттехьа иза цхьаннах тарвала ма веза, цунна цхьанний мотт бийца ма беза, хьовсийша вайга тахана. Масалан, 100 шо хьалха вайгахь Ӏарбо мотт хилла, нохчийн мотт хилла, масалан. Язош Ӏарбо маттахь хилла вай, вай бусулба долу дела. Вай Ӏарбо долу дела дац, вай бусулба долу дела. Вай дин ислам дин долу дела. Ислам динан мотт Ӏарбо мотт бу, Къуръан Ӏарбо маттахь дуьстина ду, вай Ӏарбо маттахь язош хилла. ТӀаккха иза вайгара дӀа а даьккхина, вайгара и гур хьалха элпаш дӀадаьхна цара, элпаш дӀадаьхначул тӀаьхьа, хӀумана гӀазкхи элпаш делла. Дуьнен тӀехь лелаш долу там английский элпаш ца делла хьуна, кириллица ца елла хьуна, гӀазкхи элпаш делла хьуна. ГӀазкхи элпаш деллачул тӀаьхьа хӀун до хьуна? Масалан, вай хӀинца 20 шо хьалха эр ду-кх вай, 20 шо хьалха вай ишколехь, ну, 25 шо хьалха ишколехь вай доьшуш долчу хенахьа, хӀинца цу хенахьа гӀазкхи мотт буьйцуш волу саг, хӀинца со цхьа гӀалахь кхиъна вац со, юьртахь кхиъна ву, гӀала йистехь гена йоцуш. ТӀаккха хӀинца тхан юьртахьа, масалан, и цхьа гӀазкхи мотт буьйцуш болу нах, бераш эр ду-кх вай. Уьш цхьа тамашийна, цхьа неполноценный хетар-кх, я хьо цхьа доказать дан гӀерташ хила везаш вара гӀазкхи мотт буьйцуш хилча. Я цхьа пайда боцуш хетар, гӀала юкъе Ӏа вахча даже прихочи еттар гӀазкхи мотт буьйцуш, масалан, боху вай. ТӀаккха я и бийца гӀерташ болчарах сразу зудаберашах даже, масалан, хьо цхьанхьа, цхьа йовза тӀе вахча, масалан, хьуна цхьа гӀазкхи маттахь къамел деш нисъелча, цунах прихочи еттар. Тахана вайн хьал чӀогӀа ирча ду шуна, ас и даьлча. ТӀаккха тахана даже гӀала юкъахь Ӏаш болу нах, церан берашна нохчийн мотт ца хаьа. Тахана нохчийн мотт марказе дӀа а луш, и Ӏамабойтуш ду-кх тахана нах вай цӀахь болуш болу, арахь берш ма буьйцуш бац. Арахь болчийн массеран лазар ду иза. Массеран лазар ду, лазам бу, и мотт бовш бу, масалан. ТӀаккха хьуна тӀаьхьа, тем более, мостагӀа болх беш хилча, и мотт, вайн элпаш вайгара хьа а даьхна, цул тӀаьхьа и шайн гӀазкхийн мотт школехь, массо метте обязательно бина, тӀе а биллина. Иза цул тӀаьхьа и буьйцуш верг хӀинца кура а ву, хьаьвзина а ву, тӀаккха, муха оцунах ала, наха масал оьцуш ву гӀазкхийн мотт буьйцуш верг. Ткъа цунаха иза велхал хӀума ду-кх иза, вахана, велхал хӀума ду-кх иза. Тахана хьоьгара мотт дӀабаьккхина, мотт дӀабаьккхинчул тӀаьхьа, то татараш муха бу, масалан, гина-кх вайна. И гӀазкхий уьш къаста ца ло-кх уже тахана. Церан шайн мотт бу, уьш тюркоязычный бу, шайн дин ду, кхидерг ду, кхидерг ду. Цаьрга хьовсийша, царна тӀехь цара мел чӀогӀа болх бина, и церан миссия мел чӀогӀа чекхъяьлла. Просто вайна цхьа кхерабала, вай озабала хӀума ду-кх иза тахана. Вай цхьа жимма вай юхадовла дац, вайна хьан Дела дӀа, ма къаьхьа де ду цара царна тӀехь динарг. И гур хьалха аьтта дӀабаьхна цара уьш, цул тӀаьхьа хӀаллакбина цара уьш, цул тӀаьхьа дин дӀадаьккхина цара цаьргара, мотт дӀабаьккхина цара, массо а хӀума дӀаеккхина, тахана молодёжи мотт ца хаьа церан шайн. Дукхах болчарна. Цундела тахана изза вайна хила йиш йолуш ду шуна, вайна тӀехь ма буй изза болх беш. ХӀетахь колони юкъа яхна, оккупировать йина, цул тӀаьхьа вайна тӀехь беш болх бу, туристаш хьабаркош, мотт дӀабоккхуш, гӀазкхийн мотт хьал хьовзабина, массарна коча болх гӀерташ. ТӀаккха иза, и вай массара сагатдан дезаш, вай массеран а хила езаш йолу Ӏалашо ю-кх иза соьга хетташ. Цундела, делахь, ойла е еза хӀораммо, тахана, масалан, ахь, хьо крутой хеташ, масалан, хьо хьаьвзина а хеташ, 20 шо кхаьчнарг, 25 шо кхаьчнарг, 30 шо кхаьчнарг эр ду-кх вай. Ахь тахана и мотт чӀогӀа хеташ буьйцу, хьайн беран ойла е. Хьайн бер, масалан, через 20 лет, 20 шо, масалан, 30 шо ала, 10 шо даьллачул тӀаьхьа, 20 шо даьллачул тӀаьхьа, хьан беро хӀун дийр ду? Ткъа хьан беро нохчийн мотт буьйцур а бац цо. ХӀунда аьлча хӀоцунна кегбина нохчийн мотт буьйцуш ду тахана уже бераш. Кегбина нохчийн мотт буьйцуш ду, кхана цара иза буьйцур а бац. Бийца эхь хетар бу. Цундела вай сагатдан дезаш хӀума ду-кх иза. Вай сагатдан дезаш хӀума ду, цундела вай массара тидам бина, шайн берашна тӀехь Ӏалашо а еш, шайн берашна тӀехь са а гатдеш. ТӀаккха шайн бераш хӀун леладо а хьожуш, уьш мичахь хьаьнга хьоьса а хьовш бу а хьожуш, вай ца хилча, вай массеран лазар ду-кх иза. Майрачун фамили тӀехь хилча къа дуй баха. Майрачун фамили тӀехь хилча къа дуй баха. Майрачун фамили тӀехь хила йиш яц. Если вай фамили тахана, масалан, оцу Ӏедалехьа, я оцу нахана юкъахь эр ду-кх вай. Оцу нахана юкъахь фамилия. ХӀинца, масалан, ГӀалгӀай махкахь фамилиш тайпа санна ду, масалан. Тайпа санна, вайн тайпа ма довзаре, бевза-кх царна шайн фамилиш царна нах, масалан. Ткъа нахана юкъахь лелаш долу хӀумане хьажа везаш ду цигахь. ХӀинца, масалан, хӀинца гӀазкхийн Ӏедал ду, оцу гӀазкхийн Ӏедало вайн фамилиш навязать йина, и фамилиша, хӀинца со цӀийнден фамилия тӀе яьлча, иза къа хир ду, дац аьлла, вай дин царна сверять дан йиш юй вай конкретно, вот, 100%, хӀунда аьлча Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен дена тӀе а ца вазлуш, кхечунна тӀе вазийнарг аьлла, хьахдина ма дай иза. Шена тӀе а ца вазлуш, шен кхечу дайшна тӀе вазвелларг аьлла. Приписать вар ду-кх иза. Ткъа яра фамилия приписание ма ю, муха дийча, нахана юкъахь девзаш долу хӀуманна царна тахана. Ткъа, масалан, хьо тахана дӀайолу, масалан, хьан бери, бери, бери тӀаьхье, масалан, цхьанхьа хьаьвзина, хьаьвзина, хӀинца хьан бераш хьан фамилия тӀе довлу-кх, масалан. Хьан фамилия тӀе довлахьа, уже хьайн фамилия йоцуш ю, ткъа иштта кегар хила йиш ю цигахь. Кегар хила йиш ю, и, масалан, йоӀ ю, или кӀант ву, масалан, шен ненан фамилия тӀе волу-кх иза, масалан, ден фамилия тӀе ца волуш. Там отцовство ца ярхьама, ненан фамилия тӀе вазо иза, цул тӀаьхьа оцун фамилия цунна тӀаьхьа юьсу, цул тӀаьхьа цун кӀентин тӀаьхьа юьсу, цун кӀентин кӀентин тӀаьхьа юьсу иза, и, соответственно, уже церан тайпа разъеккха, фамилия разъеккха. То есть иза иштта дӀадаха йиш йолуш ду иза. Цундела и хӀума лардан дезаш ду. Лардан дезаш ду, цундела цӀийнден фамилия тӀе хӀун дан йолуш ю, керста Ӏедал ма дуй иза. ЦӀийнден фамилия тӀе ялар керста Ӏедал царна ду. Иза вайна илла-билла оьшуш дац. Зуда, масалан, кхана цо юьту-кх, ткъа юха цун фамилия тӀе юьсур ю иза. Дукхачу хьолахь юьсур ю, цо йитинчул тӀаьхьа. Цаьршинна юкъахь дерг цхьа дош бен ма дац, и цӀийнден фамилия тӀе хӀун дан йолуш ю иза. Цхьа дош аьллачул тӀаьхьа цунна долар йолуш ма ю иза. Цундела и хӀуманаш леладан мегар дац. ТӀаккха цӀийнден фамилия хьаэцехь, шен фамилия юха хьаэца еза. Шен фамилия тӀехь хила еза шу зуда, валлаху аӀлам. Абу Халид, и хаттар дийр ду ас хьо ваьлча, сан дан йиш йолчу хенахь, хьо и тарахь соьга. Муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду хаттар. Ассаламу алайкум ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Халид, хаттар муха ду хаьий, вай цхьа бусалба вашас дукха хан йоццу цхьа видео ладоьгӀнера ас цуьнан. ДӀахедара хьуна, ахи. Турпал дӀахаьдда. Ничего, ва. Так, человеку доверили большую сумму денег, бах. Къамел деш, мича вахта, ва. Человеку доверили большую сумму денег, ба. Он обманным путём присвоил её себе, убежал, теперь не отдаёт, ба. Какой хукм этого человека? Есть ли право на его кровь, ба, как на человека, посягавшего на имущество, ба? Цуьнга аманатан дӀаделла хиллехь ахча, аманатан ахча дӀаделла, цуьнан царна ямартло йина саг, иза цӀий хьанал хуьлуш вац. ХӀума лачкъинчу санна ца лору иза. ТӀаккха я хьуна тӀе а кхетта, хьоьгара хьадехкинчу санна ца лору иза. ШарӀанехьа хьуна тӀе а кхетта, хьо кхера а вина, хьоьгара ахча хьадехкинчун шен хьукам ду, цунна как разбойник хьукам ду цунна. Амма, масалан, ахь аманатана ахча дала а делла, цул тӀаьхьа цо хьуна ямартло йина-кх, шена дитина-кх цо и ахча, масалан. Иза цо хьуна йинарг ямартло ю цунах, иза цо цӀий хьанал деш дац. Цо цӀий хьанал деш дац, цуьнгара ахча хьадаккха деза кху а дина. Ахча хьадаккха деза, кхеравина, тоьхна, дӀахьехавина, суде велла шариатский елехь. ТӀаккха ма-хуьллу, хьадаккха хьажа веза цуьнгара ахча. Валлаху аӀлам. Так, охьа жоп делира керста сагах лаьцна. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи. Кешнаш тӀехь волчу хенахь, гечдар дехар пайхамар суннатехь деана дуй? Муха бахара цо? Кешнаш тӀех волчу хенахь царна гечдар дехар пайхамар суннатехь деана дуй? И деана делахь, муха куц хуьлу цунна боху. ТӀех волчу хенахь, Аллаху аӀлам, ца хаьа суна, кешнаш тӀех волчу хенахь, кешнаш керта вахча, я кешнаш зерата вахча, оцу меттехь ду, амма хьо тӀехваьлла дӀавоьдуш волчу, хьо оцу кешнаш чу воьдуш волчу, царна зерате воьдуш волчу, иза, Аллаху аӀлам, цу хӀумах, цу хьокъехь деана суна ца гина, Делан Элча, алейхиссалам, тӀехваьлла дӀавоьдуш хенахь, цо, масалан, цаьрга салам-маршалла кховдадора я цаьрга доӀа дора аьлла. Амма и дича, масалан, мегар дуй иза, хьарам хир дуй иза аьлча, Аллаху аӀлам, масалан, хьуна хьалха кешнаш хьалха тӀехваьлла дӀавоьдуш вай Ӏадат юкъахь ду-кх иза, масалан. ТӀаккха иза, и доӀа дар галдаьлла хӀума дуй аьлча, Аллаху аӀлам, галдаьлла хӀума дуй аьлла ца хета, амма билггал и деана долу сунната иза хьо кешнашка воьду аьлла ваха а вахана зерате вахча, эцу меттехь доьшуш ду, царна салам а цигахь луш ду, дуӀа цигахь доьшуш ду, валлаху аӀлам. Существует ли строго определённое время для чтения утреннего и вечернего азкаров, боху. Так, это определённое время азкаров ша ослуга гӀоттинарг, малх хьалабаллай, малх чубуьзинчул тӀаьхьа я чубужучу хенахь аьлла хан иза ю, масалан, Ӏуьйрин-суьйрин азкарш. Цхьаболчара малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх чубуззалц аьлла, суьйрин доьшучарна. Цхьаболчара малх чубуьзинчул тӀаьхьа деша мегар ду аьлла. Ну, ша и цунна хан, малх чубуза болабелча ю цунна хан, важа малх хьалабала болабелча ю, хьалабаллалц, малх хьалабаллалц. Амма, масалан, Ӏуьйра ламаз ма диннехь даг ца деана цунна, иштта деша, масалан, юха, масалан, 8-9 даьлча, самаваьлча деша мега, аьлча деша мега иза. Ӏуьйре мел ю, хьуна гергахь Ӏуьйре мел ю, деша мегаш ду иза. Галдаьлла хӀума дац. Амма цунна хан юй аьлча, хан ю дера. Хан, и юкъ цунна малх хьалабаллий, малх чубузале. Валлаху аӀлам. Европехь детский садикехь болх беш. Цигахь берашна я хьакъ свинина луш хуьлу боху цкъацкъа дийнахь. Царна жима гӀо дан дезаш а хуьлу шен боху, сан яа хӀума дӀалуш. Къинехь хир дуй иза боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Цаьрца дакъа лацийша яц цхьа, если цигахь, масалан, хьакъ луш елахь, я хьакъ яхьаш елахь, я иза охьайуьллуш, я цуьнан цхьанна агӀор хьакъ хила йиш яц, я цуьнан цхьанна агӀор накъосталла дан йиш яц, вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала вочу къа долуш долу хӀуманна тӀехь вай накъостий ма хила баьхна вайга. Цундела иза цхьанна агӀор бакъо яц, цу юкъахь дакъа лаца. Масалан, и хьакъ дӀасаекъа езаш елахь, масалан. И хьакъах йолуш йолу йоӀ ма охьайилла езаш елахь, цу юкъахь дакъа лаца йиш яц, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Суннат ламаз фарз далле дан деза, я фарз динчул тӀаьхьа дан деза баха? Муха? Суннат ламаз фарз. Суннат, хьо Ӏуьйра ламаза суннат хьо дуьйцуш валахьа, Ӏуьйра ламаз сунната фарз ламаз далай хьалха ду, хӀунда аьлча ракӀатайл къаблал фаджри аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Ӏуьйра ламазал хьалха деш ши ракаӀат суннат ламаз ду иза. Хайрун минад дунья ва ма фиха. Ау дуненна а, кху дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀуманал а дика ду аьлла-кх иза. ДезагӀа ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз. Ӏуьйра ламаз вай дуьйцуш дац шуна. Ӏуьйра ламаз хьалха ши ракаӀат суннат, ау дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал а гӀоле ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза Ӏуьйра ламазал хьалха деш ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Набахтера Украине вахта дӀакхалха саги хьал мишта ду? Муха? Бацу. Набахтера Украине вахта, вахийтина бохург ду цо, гӀалгӀай маттахь ду цо. ДӀакхалхина саги хьал мишта хир ду боху. Со тӀаьхьакхуьуш лаьтташ ву. Ша набахтера Украине вахана цигахь велла волчун хьал муха хир ду аьлча, цунна хьоле хьажа везар ву, масалан, нуьцкъара вахийтина волу саг, вай элира цунна бехказло, Далла гергахь бехказло хир ю аьлла, нуьцкъара вахийтина волу саг. ТӀаккха набахти чуьра, масалан, цхьана хӀуманна тӀе а тевжина иза вахана хилча, масалан, имам Ахьмади фатван тӀе а тевжина иза вахана хилча, масалан, ша паргӀатвер ву, ша, масалан, цаьрца цхьа контракт язйина, ша паргӀатвоккхур ву аьлла, иза вахана хиллехьа, тӀаккха иза шен харжам болуш вахана хуьлуш вац цига, хӀунда аьлча чуваллаш волу сага нуьцкъалехь лоруш ву. Чуваллаш волу сага нуьцкъалехь лоруш ву. Цундела иза нуьцкъала ваханчун санна хьукам хир ду цунна, иза цун нийяте юха а дерзар ду, юха а тӀаккха. Цундела цун хьал, Аллаху аӀлам, Далла гергахь бехказло хир ю цунна, иза кхин харжам боцуш нуьцкъала вахана хиллехь цига, Аллаху аӀлам. Амма вай хьалха дийцара иза нуьцкъала вахана волуш волу сага, нуьцкъала вахана волуш волу сага, ма хуьлла шена, шен санна, шен са кӀелхьардаккха хьажа везаш ву. Ткъа я цига тӀам тӀехь участвовать ца дина, ахча делла, связь лехна, отсидеть ца дина, цу юкъара ведда, на крайняк в плен сдаться ца дина, на крайняк ша-шена цхьа зе дина, на крайняк, уггар чӀогӀа дерг, масалан, шен гондахь болуш берш охьаэтта, цо шен хьоле хьаьжжина, шен иймане хьаьжжина эр ду-кх вай. Дийр ду цо, амма муха дича бусулба саг шен са кӀелхьардаккха, шен динна шен са кӀелхьардаккха дийш ву, миччахь иза хилча. То есть иза цунна иймане хьаьжжина, цунна Аллахьца йолуш йолу юкъаметте хьаьжжина хир ду иза. Амма ма хуьлла шен, масала, оцу некъа тӀехь са дӀа ца дала хьажа везаш ву-кх иза. Масала, отсидеть ца дина, цхьанхьа къайлаваьлла, хӀуъа дина, ведда, дезертир ваьлла. Кхин дан хӀума дацахь, ша-шена цхьаъ дина. Иштта, цундела бусалба стаг муха дийча, керист эскар юкъа а вахана, шен са дӀадала йиш йолуш вац шуна. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дала мегий? Мега, ахи. ХӀокху цхьа вашас хаттар даийтина, ша розыскехь ву бах цо, тӀаккха шен бераша шен хӀусамненан фамили тӀехь, царна хӀусамненан фамили тӀехь кехаташ лан мегий бах цо. Розыскехь велахь, цунна кхин дан хӀума дан а дуй? Дац, цундела, иштта хаттар. Ну, иза ду-кх цигахь дерг, цунна кхин дан хӀума ца хилар ду иза. Ткъа, масалан, дан хӀума долчо мегар дац иза, хӀунда аьлча и бераша, тахана шен хӀусамненан фамили тӀе богӀахь, розыскехь ву аьлла, масалан. Воккха ма-хиллехь, шен фамили хийца йиш йолуш ма вуй и кӀант, масалан. И фамилиш хуьйцур ю-кх, масалан, онда ма-бевллехь. Ткъа цундела цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, иза хьашт долуша, кхин дан хӀума доцуш деш делахь. Амма шен харжам болуш-м дац, шен харжам болуша, шен кхин агӀо а йолуша, и вариант мегаш дац, валлаху аӀлам. Кхин цхьа хаттар дара сан, Абу Халид, хӀинца и ашӀарийча бац, цаьрца юкъаметтиг муха хила еза? АшӀарийча царна бидӀат охӀла болуш санна хила еза-кх. БидӀат охӀла болуш санна хила еза, я дӀакхачош хир ду цо царна дин, я билгалдеш хир ду цо, я, масалан, то есть цхьа маслахьат царна, цхьана маслахьат дуьхьа леладахь, цхьа хӀума лелор ду цо цаьрца царна, да, цхьа дӀахадор бу цо уьш. БидӀат охӀла бу-кх уьш. Цхьаболчара хьалха бевлла, оцу хӀумане тӀекхойкхуш болчарна даже такфир дина меттиг ма яц цигахь, цундела иза боьха бидӀат ду иза. Делан хьокъехь АллахӀана тӀекхуьйцуш нах бу уьш, цундела цаьрца царна гена хила веза, шийла а хила веза, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Знакомый работал в милиции, но говорят, что он мучил людей, унижал, оскорблял. Потом его настигла болезнь, и он сидит в инвалидной коляске. Альхамдулиллах. Ждёт своего часа предстать перед Аллахом. Говорят, что он сделал тавбу Богу. Говорят, если он знал тех, кого он мучил, он попросил бы у них прощения. Короче говоря, сделал тавбу. В таком положении сказать: «Дала маршалла дойла, Дала къинхетам бойла цох», ала йиш юй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Цо тоба дина дохко ваьлла иза валехь, масалан. Болх бина цо, нах хьийзабина цо, амма дохко ваьлла тоба дина иза валехь, масалан, цунна Дала маршалла дойла ала мега аьлча, ала мега цунна тоба цӀена делахь. Амма цунна хьал, Аллаху аӀлам, иза вевзаш ву, царна по-любому хууш хир ду цунна хьал. Может быть, Дала кху дуьнен чохь а бекхам бина хила мега цунна ша лелийна долу хӀуманаш. Цхьаммо дина долу доӀа дахана хила мега. И вайна хаа ма деза, доӀа доьди, шена зулам тӀедоьжна волу стаге доӀа чӀогӀа доьду. Цундела и доӀанах бусулба стаг кхера везаш ву, ша бусулба валехь. Ткъа цундела и дахана меттиг шорта ю вайн ган а гина уьш. ТӀаккха тахана бусулба саго бусулба стагана зе дича, и доӀа доьдуш хилча. Я, масалан, ахьа боху, бусулба саго керист стагана зулам дича, и доьдуш хилча. Масалан, вай леаш. Бусулба саго керист стагана зулам дина, и оцу керист саго доӀа дахь, и доьдуш хилча. Керист саго, муртадо, Делан динах воьхна волу саго, бусулба стагана зе дича, иза муха гӀур дац аьлла хета шуна? Цунах ойла ма йи иза хӀора саго. Тахана, масалан, шен дин дохка а дуьхкина, керист арми юкъе вахана, и бусулба нах хьийза а беш, царна таӀзар деш болчу нахана, царна дуьхьал деш долу бусулба саго, гӀийла миска, хӀумма а дина воцуш волу, дукхачу хьолахь, 99% хӀумма а дина воцуш волу, я дан гӀерташ воцуш волу саг, цунна дуьхьал доӀа дахь, и доӀа гӀур дац аьлла хета шуна? Я, масалан, шу Делах тешаш дан а дац. Цундела иза хӀоранна хьехам хила безаш бу иза. ХӀоранна хьехам хила безаш бу. Тахана вай тахана бусулба ду бохуш лелаш ма дай вай. Бусулба Делах тешаш ду бохуш лелаш ду вай, алхьамдулиллахӀ. Так, окху Telegram чу Ӏаш ву со ас, окху опросник чуьра делла долу жоьпаш ду кху чохь дуккха. Ассаламу Ӏалайкум. Балха гӀуллакхана тӀехьа хьайна ямартло йича, дуьхьал ямартло ян мегар дуй боху? Ян мегар дац. Хьайна ямартло йинчунна дуьхьал ямартло ян мегар дац, Делан Элчано ма е аьлла дуьхьал ямартло. Хьайгара хӀума лачкъийначо хӀума лачкъа йиш яц, хьайна, масалан, сий тӀе кхевдинчунна, сий тӀе кхевдинчу бохург хӀун ду, масалан, цхьа гергарчу стага цхьа, масалан, цхьана стага цхьа хьийзина-кх, масалан. Цунна дуьхьал иза хьийзо йиш яц, масалан. Иштта долу хӀума, то есть ша къа долуш долу, непосредственно ша и къа долуш долу хӀума дан йиш йолуш дац, чӀиран ду аьлла. Цундела бусалба стаг ямарт хила йиш йолуш вац. Валлаху аӀлам. Тахана совгӀат бан оцу мостагӀчо дӀа а вигна, пытать вина. Тахана цхьа аьтту баьлла окху Европе хьакхаьчча-кх со, сайн бераш хьабалийна ас. Сайн бераш хьабалийна ас. ТӀаккха цхьанна бусалба пачхьалкхехь со тӀелоций хиъча, цига гӀур вара-кх со боху. Турцехь саца гӀортийра. ГӀоьртира со, кхин цхьа а агӀо ца карийна суна цига виса, но сан реально кхин хила йиш юй теша аьлла угроза яра сан боху. Тахана со церан керара валар боккха АллахӀан къинхетам болуш керара ваьлла ву ша боху. ТӀаккха ас дехьа Европехь США дина долу къамел хир ду-кх дуьйцуш дерг. Ну, хьан хьал муха дийча хьоьга юхадоьрзуш ду тахана, хьан ваха меттиг бацахь, верза меттиг бацахь, цӀахь лохуш а валахь, махкара ваьлла валахь, цу хӀуманна тӀе а ло, иза уже хьоьга юхадоьрзур ду. Цундела хьан хьал вай дийцина кӀел, ахь дустар ду-кх вай дийцина долу хӀуманна кӀел. Валлаху аӀлам. Есть один знаменитый муфтий боху. У него даже есть YouTube-канал, где многие его слушают. Вроде Ахли Сунна, так как призывает оставить суфизм и поклоняться только Аллаху. Вроде всё правильно говорит, но когда касается полицейских, которые служат российскому тагуту, он их оправдывает всячески. Что они работают во благо народа и так далее. Можно ли его дальше слушать, его проповеди? Можешь прокомментировать, как быть? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Иза тахана даьржина лазаршах лазар ду иза. И ша хӀинца и ихвановский манхӀаж хила йиш ю иза, Аллаху аӀлам, сенах хьакхалаш билггал хуур дац. Но церан проблема хӀун хуьлу, ша аслунгахь ахьлу сунна хуьлу уьш, тӀаккха ахьлу сунна бу бохуш хуьлу уьш, ахьлу сунна жайнаш доьшуш хуьлу уьш. Амма оцу пачхьалкхан хьокъехь даьлча, оцу пачхьалкхан хьокъе даьлча, масалан, хуьлийла паччахь хьокъе. Цунна муьтӀахь хила веза бохуш, цунна дуьхьал аравала йиш яц, цунна дуьхьал араваьлларг Делан мостагӀа ву, шайтӀа ду, хьайна динг ду бохуш. Я муххале цунна дуьхьал аравалар дуьйцур дац, цунна эскар юкъе ваха веза бохуш хуьлу уьш. То есть уьш цхьаберш иштта а хуьлу. Цу эскар юкъе ваха веза, вай цига юкъе ца боьлхахь, вайн меттана Ваней, Сашей хьавогӀур ма вуй цига, масалан. Мухьаммадий, Ахьмадий керста арми юкъе ваха мегаш ду, Сашей, Ваней хьа ца вайтархьама. Кхетий? ТӀаккха иза маслахьат лору цара. То есть маслахьатан дуьхьа керстанал дан мегаш ду бохург ду-кх иза, кхечу дешнашца царна. То есть иза керстанал ду, керста арми юкъе вахар. Царна керстанал хеташ хир дац, иза керстанал хеташ хир цаьрца юкъе вон эр дацара. Амма иза дуккха болу Ӏеламнаха хьахош ду иза, масалан, ша керста арми юкъе вахар. Имеется в виду, керста пачхьалкхехь цунна законодательный, исполнительный, военный служба юкъехь болх бан мегаш дац, тӀаккха и цунах цу юкъе хьакхавелларг иза динах вухуш ву. ТӀаккха цара хӀун олу, масалан, хьо ца вахча цига, масалан, кхин верг вогӀур ву. ТӀаккха ЦП начальникаш бу, уьш ахишкаш хуьлу. Кхетий, иштта мажош йолуш, кхин дерг долуш сунниташ хуьлу, ахишкаш хуьлу ЦП начальник. А ЦП начальник мила ву? Нахана Ӏазап деш стаг ву-кх, масалан. Хьо санна болчарна Ӏазап деш ву иза. А цундела хьайчо Ӏазап дича гӀоле ду бохург ду-кх иза, масалан, хьа а веана, Саша, Ванес Ӏазап дичул хьайчо дича гӀоле ду бохург ду иза. Вайна ха ма хаьа, хьайчо чӀогӀа ма до хьуна Сашас, Ванесчул. Сашас, Ванес метте йист дехьа чу а волий, хьуна деш долу Ӏазап ган а ца лаьа царна даже. Ган ла ца ло цаьрга. Хьуна хьан вежарша, хьан бусалба вежарша хьуна деш долу Ӏазап дуй. Цундела тиларш чу иза. Цаьрга ладогӀа мегар дац, цаьрга генавала веза. Иза ирджаи, я цхьа ихванизми, цхьа меллиг, цхьа чуччий йолу цхьа каш ду иза. Цундела цу хӀуманах генавала веза, бусалба стага бакъонна тӀехь гӀерта везаш ву. Бакъонна тӀехь гӀерта везаш ву. Цу муфтига ла ца доьгӀча, алхьамдулиллахӀ, вай шортта ладогӀа Ӏелам нах болуш бу, валлаху аӀлам. Шен вистхила лууш, вистхила йиш йолуш ву шуна кхузахь. Обязательно. Со вац шуна массо а къамел дийш. Со хаттар жоп делла йоьлчул тӀаьхьа. Шен вистхила лууш, вистхила мегар ду шуна. Так. Кху деношкахь Путинс Къуръан об йоккхуш видео гинера суна бах цхьаммо. Иштта Къуръанан сий дина боху цо. Сий дар дуй иза бах, керста стеган Къуръан кердала йиш йолуш дуй вай? Цу хьокъехь лаьцна аьлча, ша бусалба саго керста саге Къуръан кердаларан дуьйцур дац вай. Бусалба саг ламаз керахь доцуш, Къуръан хьаэца мегий, ца мегий аьлла, Ӏеламнахана юкъахь боккха къовсам бу, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь «لا يمسه إلا المطهرون» аьлла дера. ТӀаккха и, масалан, цунах хьакха ма лойла, цунах хьакха ма лойла, цӀенвег ме аьлла, цӀенвег ме аьлла, цӀанвеллаг ме, цӀанвайнаг бе аьлла. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу цигахь буьйцуш берш бусалба нах бу я малайкаш ду аьлла. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀаб муххале а, ШафиӀи мазхӀабехь вай цӀахь лелош долу, ламаз керахь доцуш, Къуръан хьаэца мегаш дац. ТӀаккха керста саге Къуръан дала мегаш дац, хӀунда аьлча керста саг нажас ву, ша нажас ву иза. ТӀаккха «إنما المشركون نجس» аьлла Дала Къуръан чохь. Керста нах нажас бу аьлла. Нажас бу бохург хӀун ду? ЦӀена бац уьш бохург ду иза. ЦӀанлуш бан а бац уьш. Уьш цӀанлойла а дац. ТӀаккха тахана, масалан, и мел дерг хаа а хууш, муфтиса дозалла деш, ну, хӀо новцал веана волуш санна, хаза а хеташ. Иза дӀакховдадо цуьнга, масалан. ДӀакховдадо цуьнга, хьа а лоцуьйту, цуьнга сийсаз дойту. Сий дина дац цо Къуръанан, сийсаз дина ду иза. Нажасиг дӀаделла ду иза. Нажасиг дӀаделча Къуръан сий муха дийр ду ахь? Иза ма дуьйцур дац. ХӀинца вай тӀом бан доьлхуш дуй? Вай тӀом бан доьлхучу хенахьа, вай тӀом бан доьлхучу хенахьа, вай царна Къуръан хьа ма эца аьлла вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла еш цу хӀуманна. Мел сий дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръанан. А кхара деш дерг хӀун ду? Тахана, масалан, хьайн царна мусхьаф тӀам тӀе ма хьолаш аьлла Делан Элчано. Иза керстан куьйга а кхаьчча, керстан куьйга а кхаьчча, цара сийсаз дан мега шуна иза аьлла. То есть керста цунах тӀе Ӏотталар хеташ дуй, керстан иза кхачар кхоьруш, вообще и Къуръан керсте кхачар кхоьруш, Делан Элчано шайн царна тӀам тӀе боьлхучу хенахь тӀам тӀе ма хьолаш аьлла Къуръан. А тахана кхузахьа хьаеана йолу нажасиг дӀа а делла цуьнга обанаш багӀаш ду цуьнга, масалан. ТӀаккха и цунна сий деш воций царна шайна дукха дика ма хаьа, шаьш ма бац цунна сий деш. Оцу Къуръана шаьш сий деш балехьа, тахана иштта хьал хир ма дацара вай къомехь. Цундела иза сий дар муххале дац иза, сийсаздар ду иза. ТӀаккха тахана бусалба наха, тахана ойла еш дайла, хӀинца хӀун ю кхехка лелош ерг, масалан, оккхуза къакъ аьлла, Росси чу а баьхкина, Ӏаш мостагӀа ву, тӀаккха Нохчийчу кхин дан хӀума доцуш ву тӀаьхьара, масалан. Аьлла, цхьа ойла еш дайла, хӀун лелийта аьлла, ойла йича. Уггар дуьххьара коьрта чу догӀуш дерг хӀун ду? Аша беш болу болх, цу муфтига къамел деш гира-кх шуна. Мел дика болх бу цара беш берг. Мел дика бу цара. Вайга ца олу шуна иштта хӀума. Путин вайга эр дац шуна иштта хӀума. Ма дика болх бу аша беш берг. Аша беш берг оьшуш болх бу шуна аша. Шу бу шуна яра латтош берг ма бахьара цо цуьнга. Аша ца латтийчара латтойла а дац шуна, хӀунда аьлча сан ма хаьий, ахьа Ӏелам нах эцчул тӀаьхьа, къоман юкъера Ӏелам нах ахьа эцчул тӀаьхьа, ахьа шайна хьайна луъург дуьйцуьйту ахьа цаьрга. Хьайна луъург дӀакхачадойту ахьа. ХӀора дийнахьа, хӀора кӀирнахьа, рузбан чохьа и хьехам дӀабеш буй царна ха ма хаьа, ткъа царна нахана дегнаш тӀекхача, муха тӀекхача веза хаьа царна. Цундела и хӀума, и орган подключить йичхьана уьш бевлла, цундела муфтига боху цо, ахьа беш берг, окху сан пехотинцо бечул а чӀогӀа болх бу хьуна, ахьа беш берг ма боху цо цуьнга. Цундела иза цара беш болу болх, шаьш беш болу болх хьагойтуш, иза камера тӀе бехкина цара, кхин ма дац. Камера тӀе бехкина цара иза, массаьрна дӀа а гойтуш дуй, и мел дозалла деш, мел дозалла деш хьийза. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала, сийлахьчу АллахӀ Дала бекхам бойла-кх царна. Сийлахьчу АллахӀ Дала толадойла вай къоман юкъахь. Дин тодойла, толадойла. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала нийсо, бакъо дӀахӀоттийла вай къоман юкъахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала Делан мостагӀа ара бохийла вай махкара. Ткъа ас элира-кх, и хӀун дан веана хир ву аьлла хета хьуна. Делахь, и уггар хьалха, вай хьахдира уггар хьалха, иза хӀу Ӏалашо ю техьа аьлла, ойла йича цу хӀуманна, масалан. ХӀу Ӏалашо ю техьа цу хӀуманна ойла йича, уггар хьалха, цара хӀинцалц а бара уьш чухоьхкуш, хӀинца кхин а чӀогӀа чухохка деза аьлла, даггара хир ду-кх царна нохчий. Нохчий хӀинцалц а бара чухоьхкуш, хӀинца шу боцург бан а бац шуна аьлла, цхьа сигнал луш, веанчу санна хета-кх иза, дуй. Ткъа цундела цхьа жимма хазахетийта деза кхарна аьлла, дуй, кхин шаьш мел чӀогӀа лай бу гойта деза кхарна аьлла, хьан веана. Зударий дӀа а гӀиттош, суьрташ дохуш. Зударий керист оцу хӀуманна хьалха, цу ниссе дӀа а гӀиттош, суьрташ дохуш. Иза мичахь хиллера вай къоман юкъахь? Муьлхачу гӀиллакхаца, муьлхачу динаца ду иза? Цундела иза шайн хьал ду-кх цара гойтуш дерг. ХӀоразза, дуьхьал массо а кхета олуш ду, шаьш мел чӀогӀа лай бу, шаьш мел чӀогӀа муьтӀахь бу, цуьнца дозалла деш, иза хьехадеш. Делахь, сийлахьчу АллахӀ Дала цаьрца гӀовттап бойла-кх уьш. Кхин ала хӀума дац царна. Йистхила бакъо юй? Ю, ахи, баракаллаху фик. Абу Халид, хаттар иштта дара. Цхьа галбевлла болу имамаш, нахана галбевлла буй хууш, цаьргара наха Ӏилма хьа ма ца оьцу, цара дийцарг ла а ца дугӀу. Я бусалба бу яхаш, оцу Делан мостагӀашна оправдание а леш, эш лелаш болчарна а, царна тӀаьхьабевлла лелаш болу последовательшца а, цаьрца царна муха юкъаметтиг хила еза бусалбанех? Дела, хӀу, муха юкъаметтиг хир ю цаьрца царна? Мел кӀезиг а бидӀат охӀлу бу аьлла, юкъаметтиг хила еза цаьрца царна. Делан мостагӀий, шайн вежарий хеташ берш. Церан вежарий хиларе сатуьйсу-кх вай. ТӀаккха Делан мостагӀий, царна цхьа бехказлонаш яла гӀерташ, масалан, уьш вай бусалба вежарий бу бохуш, лелаш берш ахь буьйцахь, масалан, уьш ша болуш бу, уьш ша болуш бу, массо а хенахь хилла а бу. ТӀаккха уьш ша бидӀат охӀлунах болуш санна юкъаметтиг хила еза кхин, хӀума кхин юкъаметтиг хир ю ахь цаьрца царна. ХӀунда аьлча тахана, масалан, хьо махкара ваьккхина, хьайн доьзал хьийзабина, хьайн доьзал чуьра байа а байина, хьуна, масалан, уьш шен бусалба вежарий хеташ волу стаг хьуна муха хета веза, Дала? Хьуна боху ас. ТӀаккха иза я, масалан, суна, цу нахигара гина долу хӀуманца царна, масалан. Вайна уьш бусалба вежарий бу бохуш болу нах муха хета беза? Цундела Дала цаьрца царна гӀовттап бойла-кх уьш, эр ду-кх вай царна. Абу Халид, суна иштта хийтара иза, просто сайга Ӏилма доцу дела. Цунах хоьттуш дара ас, уьш бусалба хеташ болуш, хьуна бакъдерг аьлча, бусалба а ца хета, уьш вежарий хеташ болуш, хӀетте кхара муха олу? Кхара хӀиллаш, дешнаш царна хӀилланаш леладо кхара. Уьш бусалба бу, вай вежарий бу а ца яха уьш, зуламхой бу яхаш, и хӀума даржадо кхара. Ну, ду-кх цара деш дерг керстанал ца хетарна дера ду-кх. Иржа ю-кх, кхин хӀун хир ю иза? Шайн цара деш дерг керстанал ца хета, тӀаккха керстанал хеташ делахь и хӀуманаш цара дуьйцур дацара. Шайн дин Ӏамо деза уггар хьалха. Бусалбал, керстал къасталуш долу хӀума талла деза-кх. Теллинчул тӀаьхьа хуур ду. Цигахь хьуна бакъдерг дезахь, и хӀума кхин баш даккхий Ӏилманаш оьшуш хӀума а дац иза. Даккхий Ӏилманаш оьшуш хӀума а дац иза. Билггал хӀуманаш хӀума ду иза, цундела царна, иншааллахӀ, шен зама йогӀур ю. АллахӀ реза хуьлда, Абу Халид. Бераш шен. Царех вежарий хеташ вацара со, уьш хетачарех, просто цхьацца болу нах хуьлу цаьргахь дукха ладугӀуш, хьайн гергара нах а, цунах тен цхьа кхетам хир бацара теша аьлла, цунах луш дара ас. ИншааллахӀ, кхетам гур бу вай, Дала мукъ лахь. Амин, ва ийяка, баракаллаху фик. Саламу алейкум, со ваша хатта дара савег. Диъ мазхаб уьйр хӀума ду боху, короче. И диъ мазхаб бусалба дин юкъа догӀуш дуй, хӀун отличаться деш ду цу юкъахь, далахь хӀун путтигара, хӀун мазхаб ду нийса? Мазхаб боху, баракаллаху фик, мазхаб боху. Ламаз тӀехь иштта бисмилла деш атха доьшу вай, атха вообще Къуръан тӀехь дац. ХӀун дац? Атхах мичара хиъна, хӀун ду? Ши хӀума ду со. Ца кхийтира со. Атта Къуръан чохь дац бари? ХӀа, И мичара хьаэцна ду и къатхах? Хьо хоьттича мила? Диъ мазхабал яц бара. Сов. Хьайна хаа лууш вац. Атта Делан Элчано, алейхиссалату, дийцина ду. Къуръан чохь хила дезаш дара иза вообще. Къуръан чохь ламаш дац. Къуръан чохь ламаш ма дац хьахдина. Ша ламаз де алар доцу. Бисмал долу де барас Къуръан де. Муха? Бисмал долу де язин. Бисмил ду, но ламазам дац. Къетта. Цундела, цунаха хьажал, ахи. Муха ду, цхьадолу хӀуманаш Къуръан чохь деана ду, цхьадерш суннатехь деана ду. «أوتيت القرآن ومثله معه», аьлла. «ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا», аьлла Дала Къуръан чохь. Делан Элчано хьадеанарг хьаэца, Делан Элчано Ӏаддита аьлларг Ӏаддита аьлла, амр дина хьоьга. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шена Дала Къуръан доссийна, цуьнан царна иза санна суннат доссийна аьлла. Цундела вай шиъ священный источник ю вай религии. Вай Къуръан чуьра хьаоьцу, суннатера хьаоьцу, Ӏелимашна барт хилла хӀума хьаоьцу. Кхо хӀума ду-кх вай тӀетовжуш дерг. Амма ша источник далилов аьлча, иза Къуръани суннати ду. То есть Къуръан, суннат — это источник далилов. Два источника, не один источник. Цундела хьайн паргӀат хьайн суннат чуьра хьаоьцу-кх, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дийцина, Делан Элчан сахьабаша вайна хьакховдийна, и хьакховдош мел йолу зӀе вайна йовзуш ю, цу юкъахь мел лелаш волу саг вайна вевзаш ву, иза бух болуша малх санна къегина цхьа шеко йоцург хьакхаьчна ду. Цундела, масалан, Дала Къуръан чохь Фатихьа хьахдина, ламаз де аьлла, в общем. Ну, маса ламаз де ца аьлла, маца де ца аьлла, муха де ца аьлла, рукуъ, сужуд, аттахь, вахьтаӀар, хьалтаӀар, ши сужуд, цхьа а хӀума хьахдина дац-кх, масалан. И куц мичара хиъна вайна аьлча, Делан Элчангара хьадеана вайна иза, Делан Элчан сахьабаша дийцина иза. Ткъа иза аттахьа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деша а дешна, Ӏама а дина, даже и Ӏабдулла ибн МасӀуда олу, аттахьа тхуна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Къуръан ма Ӏамадарри Ӏамадора аьлла. Къуръан ма Ӏамадарри чӀогӀа Ӏамадора тхо цунна, цо тхуна аттахьа аьлла, Ӏабдулла ибн МасӀуда. И дара цхьаъ. ШолгӀа дерг. ШолгӀа дерг мазхӀабаш дара. МазхӀабаш и школаш ю. Школаш ю уьш, ша мел дерг вай динера ду иза. То есть имам му, масалан, тахана устазаш эр ду-кх вай цхьа дин, ас цхьа Ӏилма Ӏамадина, со, масалан, Нохчийчохь ву. Ас цхьа хӀума дӀахьехна оцу Нохчийчохь, масалан, да, сайна хууш долу барамехь. Сайна хууш долу барамехь, ас Ӏамийна дерг дӀахьехна-кх ас цу Нохчийчохь. Цул тӀаьхьа иштта ас санна цхьаъ деша а дешна, хьа а веана, суьйлийн махкахь цо цхьа хӀума дӀахьоьху цхьана Ӏусмано, масалан. Цо дӀахьоьху иза, дӀахьоьхуча цо и болх бар буй, болх бар дуй, и цхьа тӀех совбевлла болу Ӏелам нах бу уьш. Цара бина болу болхах Дала беркат а дина, масалан, ШафиӀи хуьлийла иза, Ахьмад хуьлийла иза, Малик хуьлийла иза, Абу Хьанифа хуьлийла иза, уьш разный махкашкахь хилла бу уьш. ТӀаккха Малик ша Мадинатехь хилла, Абу Хьанифа Куфехь хилла, имам Ахьмад Иракехь хилла. Иштта ша имамаш бу уьш, обычно Ӏелам нах бу уьш, имамаш бу уьш, церан шайн тӀаьхьабевлла мурдаш хилла, то есть шайн мутаӀеламаш хилла. ТӀаккха цара хьахьехна дерг дуй, цара хьахьехна дерг, цара иштта хьадеана, цунах цхьа мадраса кхоллаелла-кх цунах. Мадраса тайпа хӀума кхоллаелла цунах. Иштта, масалан, ас Нохчийчохь дӀахьехча, Ӏусмано суьйлийн махкахь дӀахьехча, Яхьсано Кабардинехь дӀахьехча, масалан, муха хир дара? Иштта кхолла а делла, даьржина-кх иза, даьржа а даьржина, сов тӀеха самса а даьлла, жигара а даьлла, цунах цхьа мадраса а кхоллаелла, масалан, школех университет муха хир яра, университетах цхьа нах диниг муха хир яра, иштта шорлуш дӀайоьду-кх иза, масалан. Иштта шоръелла-кх иза просто. И кхин хӀума дац цигахь, динаш дац уьш отдельно. И цара дийцинарг разный динаш дац. Царна юкъахь йолуш йолу хилпалонаш фикъхӀан тӀехь бен яц. Кхетам тӀехь, Ӏакъидат тӀехь царна юкъахь цхьа а башхалла яц, я цхьа а разногласиш яц. ТӀаккха царна юкъахь йолуш йолу разногласиш именно хьадис хьокъехь, цхьадолу хьадис сецций, цхьадерг хезний, цхьадерг ца хезний, цхьадерг дӀакхаьччий, цхьадерг дӀа ца кхаьччий, цхьадерг иштта кхеттий, цхьадерг вуьшта кхеттий аьлла, цхьадолу фикъхӀ вопрос дуй, масалан, Ӏибадаташ хьокъехь, цу хьокъехь, цхьацца куцанаш эр ду-кх вай, дукхачу хьолахь и куцанаш ду царна юкъахь йолуш йолу башхалонаш дуй. Цхьаболчо ваджиб ду аьлла, вукхо суннат ду аьлла и так далее. Ткъа цундела иза цхьа разный динаш дац уьш. Мухли и хӀора и ви и имам а, и динна Делан Элчане шена хуучу тайпара хьакхачийна гӀиртина ву. ТӀаккха цундела нийса дерг цаьргара, Делан Элчан динехь, Делан Элчан суннатехь догӀуш дерг вай хьаоьцу, масалан, гӀалат ваьлларг вай юхатотту, масалан. Я имам, масалан, галвалийш йолуш вуй, я имамиг цхьа хӀума дӀа ца кхачийш йолуш дуй, цара массара а аьлла ду иза. Оцу ви и имамс аьлла-кх, масалан. Шайгара цхьа хӀума дадийна, Делан Элчан суннатан бӀостанехьа ду аьлла шайна хезахь, юхатохалаш, пенах тоха дӀадаккхалаш аьлла. Со хезаш вуй, адам хезаш дуй? ХӀара цхьа гала аьлла, метте а ма цунна сам иштта хиле, хьанай хӀу хилим цхьа. Цхьа зависать деш яри шу и микрофон? Яр, яр, сам яр. Перезагрузки ма цунна, походу, аккуратно. А хӀу эр дара Путинах лаьцна, Абузайд? Хьо хӀу аьлла хета? Ма дуй ат и то? ХӀу дара цигахь вай дуьйцург дац, цхьа жимма отвлечь ца дина вара. Путин хӀунда веана аьлла бая? Так, соболева, да, дуьйцуш хаттар. Иштта дара хаттар. Так, мишта вара та. Путин веана, типа, Путин веана, цуьнга, типа, Къуръан кховдийна. И Къуръан, типа, сий дина боху, Путине Къуръан делла. Иштта сий дина хуьлу иза боху, керстаге Къуръан дала мегаш дуй аьлла хаттар дара ша, в общем. Ткъа цул тӀаьхьа иштта тӀеделла, типа, хӀунда веана аьлла хета хьуна аьлла. ХӀун ала шу ю аьлла хета хьуна цу тӀехьа аьлла. Делахь, цунах лаьцна цхьа жимма хьахдира. И ама аллара хета суна, иза масала муха хуьлу, и цхьа тагга хьуна, цкъа шозза оцу вовшах а кхетта, оцу вистхилча, юха цул тӀаьхьа цо хьайга цхьа дехар дича, цуьнан цхьа обязанный ву аьлла цхьа чувство хуьлу-кх, цхьа мелла а цхьа тонкий психология ю иза. ТӀаккха цунна муха витара цо, и командираш дӀа а хӀиттабина, хӀара хӀокхахь хилла вуй, эццахь хилла вуй бохуш, и непосредственно и мел болу командираш дӀа а хӀиттина, цаьрца встреча цига организовать дина. Да. Ткъа иза кхана Ӏуьйранна, цхьа мелла а цаьрца сблизиться а дина, шен цхьа ва-банк воьдучу хенахь, уьш чукхисса, короче, кечбан, иштта определённый цхьа психологический подготовка царна еш, основной Ӏалашо и яра аьлла хета суна и вар. ТӀаккха хӀинца хӀорш а цуьнан сардаш даьхна, цуьнца видеош тӀе а бевлла, кхана Ӏуьйранна цо: «Давай, короче, хӀинца, короче, вай до конца, короче, хӀокху чекх ца довлахь, вай карара долуш ду хӀара», аьлла. Уьш чукхисса кечбеш бу аьлла хета суна. Видимо, он ожидает, что уже цхьа ситуация дика йоций. ТӀаккха шен жимма волавелла лелаш, хӀорш кечбеш бу-кх цо кхана Ӏуьйранна, хӀара батальон ши шаьш кечйина хӀинццалц кхеббелла. Уьш цига чукхисса кечлуш ву аьлла хета суна, иштта сан ойла. Кхачам кхаьчна, кхабам кхаьбна делахь. Отчёт йоьхуш веана хала хила мегаш ву. ЙоӀ охьатаӀийна кхио еза боху кху. Вай динехь йоӀ муха кхио еза аьлла ду. Хьахдина дуй, то есть нужно ли воспитывать дочь сурово, чуть унижая, чтобы она выросла крепкой, бо, и сильной личностью. Делахь, вай динехь йоӀ охьатаӀийна кхио еза аьлла деана хӀума дац, и охьатаӀийна кхио еза аьлла. Муххале, йоӀ езийцина ю вай динехь. Иза кхиор деза дийцина ду. Иза дика кхиор деза дийцина ду. ХӀунда аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина-кх, йоӀ Секунду, 1 минут. ЙоӀ кхиор вай динехь муххале йоӀ цхьа шога кхио еза, иза вахтеӀо еза аьлла хаттар ду, иша вахтеӀош кхио еза иза. Иза дика чекхъялийта маре яхча кхидерг. Иза цхьа шога кхио еза аьлла деана хӀума дац вай динехь, муххале Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ, ши йоӀ аьлла цо, ши йоӀ кхиайина. Цхьана риваятехь кхоъ аьлла ду цигахь, ши йоӀ кхиайина. Уьш берзо ма-беззара маре дӀа а берзина, волуш волу сагана ялсамани царна чӀагӀо йо ша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза кхиабар, уьш дӀаберзабар, кхиабар, маре дӀабалар боху ду, хьакъ долчу маре дӀабалар. И ду оцу юкъе догӀуш дерг. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани царна чӀагӀо йина цу сагана. Цо дозалла гойту, цо йоӀ дозалла гойту, йоӀ дозалла гойту цо цигахь. Иза лай санна кхиае, масалан, вахтеӀош кхиае, тӀаккха иштта, масалан, цуьнга ца луучу маре яхийта аьлла хьахдина дац, муххале дика кхиае аьлла ду Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀаршца чӀогӀа дика хилла аьлла ду деана. ТӀаккха и цунна, цо цаьрца лелош хилла юкъаметтиг, шен зудаберашца, шен йоӀаршца лелош хилла юкъаметтиг Делан Элчан хьадисашкахь йогӀуш ю иза, гуш ю иза, билгал ю иза. ТӀаккха цундела йоӀ езагӀа лерина ю, ша доьзалхошна юкъахь. ЙоӀ езагӀа лерина ю. ТӀаккха иза кхио ма еза, кхио еза иза. ВахтеӀош, я иза сийсаз еш, я иза цуьнан шога а волуш, кхио еза аьлла хӀума дац, амма кхио ма езара кхио еза иза. Цунна шен меттиг йовзийта еза, шен чохь долуш долу хӀума Ӏамо деза, цунна шен цӀийнден долуш долу хьакъ довзийта деза. ТӀаккха цо ша маре яхча нахана юкъахь лелор дерг довзийта деза. То есть иза, и ду-кх цунах лууш дерг. ТӀаккха иза вахтеӀо еза, сийсаз еза бохург дац иза. Муххале иза, цунна Ӏалашо муха ю вай динехь, иза умматан нана ю иза. ЙоӀ телхича, или зудабераш телхича, уммат телхаш ду вайн ма хаара. ТӀаккха и йоӀ кхиъна хуьлахь, цо хьалакхиош долу чкъор вай тӀедогӀуш долу, вай тӀаьхье ю, вай кегий нах бу, цара кхиош берш. Цундела вай цигара арадолуш ду иза, хӀунда аьлча нана, имам ШафиӀис аьлла-кх, нана мадрасат ю аьлла. Нана мадрасат ю аьлла. Мадрасат бохург именно адам кхиош йолу школа ю-кх иза. Бер кхиош йолу меттиг ю иза. Бер кхиош йолу меттиг нана хуьлуш хӀунда, да балха тӀехь хуьлу, я тӀам тӀехь хуьлу, я сафарехь хуьлу, да чохь хуьлуш вац, дас кхиош дац бер. Бер нанас кхиош ду. Вай хьовсича, и баккхий имамаш бац, уьш дукхачу хьолахь бобераш хуьлуш ду. Имам ШафиӀи верг, уьш дукхахберш бобераш хуьлуш ду. Цараха къонахий бинарш церан наной бу. Царах къонахий бинарш церан наной бу. Цундела нана кӀезиг хӀума дац шуна. ТӀаккха и уммат юкъахь йоӀ кӀезиг хӀума дац. Оцу йоӀах хуьлуш ю и нана кхана маре яхача. Цундела цо кхиадаре хьаьжжина хир ду и чкъор. ТӀаккха иза цунна хьакъ дӀадала дезаш, иза кхио ма еззара кхио еза иза. Цунна динан хьокъехь дерг хуьлийла иза, цунна доьзалан хьокъехь дерг хуьлийла иза. Коьрта дерг, уггар коьрта дерг зудчунна шен динний, шен доьзаллий бу. Ши хӀума ду цунна. То есть шен динний, шен доьзал, доьзал юкъа цунна цӀийндай, бераший догӀу, масала. ТӀаккха и маре яххалц дай-нанна муьтӀахь хуьлу иза, маре яханчул тӀаьхьа шен цӀийнденний, шен берашна дуьхьа Ӏаш болх беш хуьлу иза. ТӀаккха цундела и цуьнан коьрта Ӏалашо ю. А тахана и вайгара хьадаккха гӀерташ бу. И вайгара дӀадаккха гӀерташ бу. И Ӏалашо вайгара дӀаяккха гӀерташ ю. Вай зударий оьхьазбан гӀерташ бу. Кхетий? ТӀаккха, масала, ахьа цхьаболчарна мотт мега хӀинца хӀокху хаттар юкъахь подразумевать деш дерг, масалан, юьхь таӀийна кхио еза аьлча, цуьнга телефон хьаяккха еза боху мотт цхьаболчарна. Я цуьнга Инстаграм ца лелийта мегий, масалан. То есть и ду, и мотт мега цхьадолу зудаберашна, масалан. Ша иза шайга ца лелийтича, Инстаграммий, телефонний шайга ца лелийтича, шаьш вахтеӀа бина, шаьш сийсаз бина бу мотт царна. Кхетий шу? Иза оцу керисто чудуьллуш, вай къоман юкъахь беш болу болх бу иза. И йоӀ оьхьазъяккха, и зудабер оьхьаздаккха, цунна дин дохадан, и шен доьзалх йохаян, цунах нана ца хилийта. А вай Ӏалашо муха ю, и муххале цунна хьекъал сацадан, цунна дин сацадан, тӀаккха цунна дин лардан, цунна хьекъал лардан Ӏалашо ю вай. Цундела иза лай санна лело езаш яц, я эла санна лело езаш яц. Цунна дин довзийта деза, шен дин Ӏамадан деза, шен чохь лело дезаш дерг, шен цӀийнан де хьакъ дерг, и хӀума довза а довзуш кхио еза шу йоӀ. Иза кхиайина, ахь иза дӀалой, масалан, хьакъ долче дӀалохьа, хьуна ялсаманица кхаъ бу-кх Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху тӀехь, иншааллахӀ, таханлера передача дӀаерзор ю вай. Цхьа сахьт, ах сахьт дӀадаьлла вай передача йолийна. Кху тӀехь вай тоуьйтуш мегар ду аьлла хета суна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Так, тахана кху тӀехь хаттар жоп дӀаяьлла шуна. Шайна вистхила лууш волу саг вистхила йиш йолуш ву. Так, кху тӀехь ас сайн программа дӀаерзийна шуна. بارك الله فيكم, АллахӀ реза хуьлийла шуна. Абу Халид, дӀайой вай? Со жажим занят ву. Давай, давай, иншаллах. ХӀинца ара вочу кучу. Тамам. Дика ду, вежарий, тӀаккха. Вежарий, тӀаккха. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух.